Так, всё, мы в эфире. Ассаламу алайкум, суьйре дика йойла. Вайна тахана 17 август 2024 шо ду, 19 сахьт 8 минот Европера хенца яьлла вайн, Джохар-гӀалара хенца 20 сахьт 8 минот яьлла вайн. Тахана вайна 62-гӀа платформа открытого диалога стрим ю информационно-аналитического центра Президиума правительства Чеченской Республики Ичкерия. И тахана нохчийн маттахь ю вай, и вайца Ӏаяд ву, и ва Ӏаяд вуьга. Тахана вай Telegram чохь юха ца хуьлу шуна, юха ца хила шуна тхан, следующий раз, Дала мукъ лахь, юха еш хьовсур ду вай. TikTok чохь ю вай стрим, шайн хаттарш язде, YouTube чохь ю вай стрим, шайн хаттарш язде, и яржа ю вай ссылка. Сан Дела реза хуьлда заранее. Ӏаяд, марша вогӀийла. Марша хуьлда. Салам алейкум массарна, хьадаьхкича. Ва алейкум салам. Дала дикадар дойла вайна тахана, я хала зама ю. Тахана лаьтташ долу хьолах лаьцна вай дийцича, хӀун ду, муха ду, дуьнен тӀехь лаьтташ хьал муха ду аьлча, вай ма-гарра, кхин гена даьлла хийцаделла хӀума а дац, Америке, кхузахь, массанхьа, иштта тӀетаьӀӀана, иштта къийсалуш бохкуш бу оцу шаьш толам хьабоккхур ца волуш. Украине барша оцу Курске чу а бахана, цигара церан и территори хьалаца гӀерташ, и болх беш бу. ТӀаккха вайн барша, вайн барша аьлча, вайнаш буй, иша суна хьахийтара дукхах барша, хӀокхунах хӀун ду гӀерташ, хӀун ду хьожа гӀерташ, иштта оцу гӀуллакхана кхин тӀаьхьа ца кхуьйсуш, я цхьа готта чӀогӀа, цхьа шен билгал я ма ю, я политика, хетий. Оха дуьйцуш цхьаъ хуьлу, къайлахь волуш хуьлу, иштта и хӀумаш долу дена. Цунна а сагатдеш бу вайнаш. ТӀаккха кхунах хӀун хир дара хьан, мича дерзар дара хьан хӀара? Вайна цунах хӀун пайда эцар бу аьлла, цунах сагатдеш ду кхо массо а. ХӀара оцу Украинехь долу хӀума дӀанисса ца лой хьан, тӀаккха оцу Америке дара вайна пайдехь долуш дӀа ца дерзехь, цунах хӀун хир ду вай, хӀун дан деза аьлла, ойла еш ду. Ойла еш ду аьлча, тахана оцу хӀуманна тӀехьа цу тӀаьхьа кхиа дезара вай аьлла, ойла еш. Дуккха нах бу-кх вайна юкъа мел волу саг, вайх вара цу гӀуллакхана сагатдан дезаш бу. Америкехь дара къаьстина дац, тӀаккха цигахь, кхузахь, массанхьа цхьа хӀуманаш ду цара дуьйцуша, хӀун яа дерг, хӀокхо хьал Северный поток Украине взорвать йина, цуьнан положение иштта йохийна аьлла, и дуьйцуш бу хӀорша, Украинас Зеленский цига нах бахийтина, цо эккхийтина аьлла. ТӀаккха вуьйш бу, и бакъ дац, цаьрца дуьхьал бу, тӀаккха Америке барш, бевзаш барш, иза иштта далахь, иза хьан билгал а даккхий, цунах бехке волу саг иша немедленно, иза важа цунах дара. Цигахь йолу выбораш ю Америке. Цунах как-то цхьа дакъа кхача мегаш выборашна, новкъарло хила я пайда хила, иштта хӀума даьлча. Иштта цхьа кӀур бу хӀара дерриг дуьне тӀе аьлча, муха ду аьлча. Но оцу кӀур юкъе Ӏа лела а дезаш вай ду. Цунах вайна хӀун хир дара хьан, хӀун дича, хӀун лоцур дара хьан вай, вайна пайдехь дара аьлла, ойла еш вай ду. А вайнаша, вай арахь барша, цӀахь барша, вайна гуш ду лелош дара. Цига мел волу вайх волу саг хьан ара а воккхуьйту, теттина оцу Украина чу а тухий, цаьрга иша бой уьттуш, вайнаша бой уьттуш. ТӀаккха хьалхадуьтуш, вайнаш бу, вайн бу аьллаш, тӀаккха Кадыров хӀара цара хьан чу туьттуш, церан хьан чу ца туьттича, Кадыров шаьш хӀаллакбийр болуш положение ю. ТӀаккха иштта юкъара импери вайца къовсам бо. Ткъа хьалха вай 44-й годехь вай высылка еш хенахьа, цигахь вай хилла, хьал муха ду ца хууш мела лачкъийна дара. Ткъа лачкъийна хилча, хӀинца санна дагадогӀу суна, хӀара Далхан Хажаев вара вай начальник архивного отдела. Цо цигахь араваьккхина, массо а стаг даьхьача, цхьа миллион стаг ву, яра цо араваьккхина. Миллион. Вайх барш бу. Миллион стаг хилла вай, а иш массо а дӀа арабаьхна цара, юха виснара, я хи чу тосуш, я вуйш, я вагош, я некъан дӀабоьлхуш, бойуш хилла цара вай нах. Вай болу, вай дай, вай вежарий, вай дедай, вай неной иш бойуш, хӀаллакбеш, цхьа а агӀора цара къахетам боцуш, и лелийна цара. ТӀаккха дӀакхаьчча, и миллион стаг вуй, иш царна кху 1600, 1000, 150 эзар гӀалгӀай хилла, вуьйш нохчий хилла. ТӀаккха дерригаш вайнах бу аьлла, иштта ларалуш ма дуй вай. ТӀаккха и положение оьттича, дӀахьаьжча, окхара юхабогӀуш хенахь, 57-й год долчу хенахь, юхабогӀуш, юхавеанара, разные трактовкаш ю, цхьанхьа еш, ас 300 тысяч стаг ву юхавеанаш, вукхунахь 400 ву. А мелла хилча царах цхьа 100 тысяч стага цигахь за 13 лет цига ван а вина, юха кхиъна стаг ву. А получается, где-то 700 тысяч. 700 эзар стаг вайх вара вийна хилла-кх цара. Шозза, кхузза алсам вийна-кх, хӀинца вай тӀамехь вай. Кхузза алсам вийна хилла цара. ТӀаккха вайна цара латтош дара хӀун ду? Вай дуьне мел Ӏа оцу Кавказ вайна тӀелетташ, оцу махкара вай арадаха гӀерташ, кхузахула арабевлла лелаш бара цхьа нах. Вай хӀунда дерг оьшу цхьана цхьа остров ю океане, и лур яра, цига дӀабохуьйтур бара нохчий аьлла. И цхьа проект кхузахула лелаш бу. Вай болу нах бу, вайх болу нах. И дуьйцуш лелаш бара, кхузахь бахка а баьхкина. Кхуза вайна юкъе бара, шун цхьацца бара, шун дӀабевлла, дӀасабахана а. И дуьйцуш лелаш бу. Аша хӀун дуьйцу, вай муха доьлху? Вайна йоккха остров лур ю аьлла цара, вайна и дуьйцуш. Оццул оцу хӀуманах тӀаьхьа ца кхуьуш нах бу вай, вай махкара дӀа а девлла, цхьа а мел дашо далахь, кхечу махка дӀадаха а дан. Вай мохк бу-кх вайн дашо, вайн безаш бар, вайн дай. Иштта и хӀума латтийна, оццул и вайн таӀзар латтор. ТӀаккха хӀинца дӀабаханчу тӀом буй оккхун, шиъ-пхиъ иза летта вайн гӀазкхий. ТӀаккха иштта 19-15 шо хӀета тӀом беш лаьттина вай. Оцу хенахь 250 олуш ду-кх тысяч стаг вийна, царах 42 тысячи вай кегий нах, бераш дайина вай. ТӀаккха иза цунах иштта уьйла йича, муха хуьлу аьлча, тӀом бечу вайн пайдехь долуш ду-кх. Ссылки цара хьал дӀа бежанаш санна дӀа а дуьгий цига бойуш, травить деш шай, царна юучу яаман юкъе дус туьйсуш, кхерар яд туьйсуш, и лелийна вайн. И хӀуманаш леладина, иштта иза дуйла хаа деза аса, хӀунда дуьйцу аьлча, иза долуш ду, хилла а ду, цара и хӀуманаш лела а дина вайн. ТӀаккха кху арахь лаьтташ долу хьол муха ду вай, хӀун дан деза? Мича даха деза ду? ХӀун дан деза вай аьлла, дӀахаьттича вайх царах цхьа а, хӀун дан деза вай, хӀун леладан деза вай аьлча, хьан дӀахьаьжча, цхьаъ хӀун яхьа дерг, хьало, хӀун яхьа дерг, цӀа а дахана, шариатский пачхьалкх кхолла еза, бусалба пачхьалкх кхолла еза олуш ву цхьаъ, хӀун яхьа дерг, хӀун йисар, Горская республика восстановить еза олуш бу, вуьйжа, вуьйжа, кхидӀа олуш бу. И хӀуманаш дуьйцуш лелаш болу нах буй, соьх хаьттича, и хьалхабевлла лелаш болу нах, оцу хӀуманах кхеташ бу. Уьш кхета, хӀунда кхета аьлча, даже уьш совсем кхеташ бацахь, окху арахь, сан цаьрца массаьрца а къамел хилла, ас дуккхаза дийца цаьрга иза. ХӀара гӀуллакх муха ду хаьий шуна? Кхузара гӀуллакх муха ду аьлча, нагахь санна вай цхьа окху дуьнен тӀехь 200 иштта пачхьалкх ю, оцу пачхьалкхаш юкъера шен пачхьалкх арадаккха лаьцна долу адам дуй. Оцу адамана и бакъо яла езаш дара, цигахь долу Ӏедало цо яла еза, керла пачхьалкх кхуллуш яц аьлла бакъо цо яла еза. Амма вай муха хуьлу иза аьлча, и вайна бакъо яла езаш йолу Ӏедал дуй, советский, и ша и дӀа а даьлла, цигахь оццул дукха пачхьалкхаш кхоьллина вай. ТӀаккха царна юкъе вайн пачхьалкх яра, царел массарел хьалха, бакъдерг дийцича, царел массарел хьалха вай даже Совет Союз юкъе долушехь полностью массо а атрибутика йолуш, 27 октября Ӏедал хаьржина, президент, парламент долуш долу дерриг Ӏедал харжа а хаьржина, тӀаккха болх беш, массо а структураш йолуш, гер, кхидара массо а дан а дина лаьтташ долчу хенахь, иза хӀунда до вай аьлла хаьттича цу хенахь, соьга олура цара цхьаъ, цигара вайн и дуьйцуш лелаш болу нах бу, вай хӀунда деш дуй, кхана цара цаьрга цхьаъ дала метта тӀаккха вайн уже кийча хир ду, а вукхарца вайн бала бац, вукхара деш ца хилча, вай хӀун дийр ду цаьрга олуш. Иштта хӀума дара кхечу пачхьалкхан республикаш. А иштта вай дан а дина, даьлча раз аьлла тӀера и пачхьалкх дӀаяьллачул тӀаьхьа полностью массо а агӀора, вай массо а атрибут, массо а йолуш пачхьалкх кийча яра. Вот Совет Союза араяьлла йолу пачхьалкхаш юй, республика. Ца вайл хьалха иза дина цхьаъ яц. Вай дина ду иза. Вайн халкъо дина ду, иштта чекхдаьлла а ду вай. ТӀаккха вайн иза иштта дина хилча, чекхдаьлла а хилча, оха дуьнен тӀе лелаш низамца иза, тӀера паччахь дӀаяьлча, вайн паччахь кхуьйлла хилча, кху арахь бевлла, лелаш болу беженцаш буй, беженцаш. Бу-кх уьш, беженцаш. Уьш милаш бу аьлча, ара бевдда шайн цхьацца доьзал, кхин бара, кӀелхьарбаха, кхидара дан, кхуза аьтту бай а ца байта, хьабаьхкина бу, кхузахь кхечанхьа. ХӀорш кху ара цхьа а, хӀара ву аьлла, важа ву аьлла, цхьаммо Ӏедало, Ӏедало ара а ваьккхина, кхуза ваийтина царах стаг вац. И нах кхуза ара а буьйлу, вайн халкъера шайга даржа доцушехь, дир доцушехь, буьйла а белла, паччахьалла кхуллур ю шаьш, хӀун дийр ду шаьш, шаьш Ӏедал ду аьлла, массанхьа и дуьйцуш лелаш бу. Иштта и дуьйцуш хӀунда лелара хотту нах. Иштта лелар хӀун бахьана ду, цаьрга хӀума ала ца ло аьлла. Цаьрга ала ло, царна эхь ца хета, хӀуманах аьлча, царна эхь ца хета, я эхь хетар долуш бац хьан гучохь. Мичара, масала, хьаэцар вай цига лелаш ву Ахьмад Закаев. Хатта, дац, дӀахотта цуьнга. Хьо хьан оттавина премьер-министр я, хьан оттавинарг мила ву ва? Хьуна хьан делла и дарж? Хьо маца хаьржина? И хӀун къамел дӀа лелош дара? Ас ма аьллара, и дан мегар дац шуна, вайн конституци догӀуш дац. Вайн махкахь Ӏедала, оха махко хаьржина долу Ӏедал дуй, и цхьа стаг бусуш валахь, цхьа стаг бусуш валахь, иза бен Ӏедал хила дац, цунна бакъо ю, и Ӏедал даржа а долуша, гӀазкхи вохкал воцуш волу, мостагӀчун вохкавесса воцуш, вайн конституци дӀаваьлла воцуш стаг вуй, цуьнга бен дац и дарж аьлла ду. Иза иштта дерриг дуьнен тӀехь иштта ду иза. Иза долушехь кхара кху арахь лелош долу хӀуманаш дуй, кху арахь лелош, оцу беженцаш лелош долу хӀуманаш, и чӀогӀа галдаьлла хӀума а ду, дӀадийцча, хьадийцча хӀума а ца хов, тӀаккха юха хӀара динца иштта хила деза, вай бусалба пачхьалкх хила деза, кхолла еза олу вукхара. Ткъа деррига а, ас юха и дийца хӀунда дуьйцу аьлча, вай кхетийта, хӀун ду аьлла кхетийта. Кхетар хӀун ду аьлча, нагахь санна вай пачхьалкх кхуллур ю аьлча, вай пачхьалкх кхуьйллун йолушехь, вай хӀунда кхуллу, керла пачхьалкх хӀунда кхуллу? Вай пачхьалкх яц аьлла лелаш бара аша, и Закаев вара, и яц аьлла бу лелаш. Хета, вуьйш бара, кхуза лелаш болу, хьал Барт Маршо бара, и яц бохуш. Вообще хилла а яц, и вообще вай законах кхуьйллина а яц аьлла, и хӀун яздига истори яхна ю аьлла, и дуьйцуш лелаш бара. ТӀаккха иза хьало, иза признать йинчул тӀаьхьа, иза признать хӀунда йина, и хьалха признать йина цара, и нийса дац боху, и дуьйцуш лелаш бара. ХӀинца юха перекраситься дина цара, полностью бола а белла, цигахь кхечанхьа буьйлабелла лелаш бара. Ас аьлла цаьрга, аса аьлла, соьца болу нах аьлла, хӀара нийса дац шуна, вай бух тӀехь ца лелахь, кхана шу милаш ду, хӀун ду аьлла, тахана шух терго еш дац, шух терго ца йо, шуьга лела общественная организация аьлла санна. Шуьца бала а бац, вайца бала а бац, церан цхьанне а бала бац. Но амма оцу закон тӀе, оцу хӀума тӀехь яра иштта ду аьлла, вай дӀа кховдийна. ХӀара иштта ду аьлла дӀа уьттуш тӀе, хьагайтал шайн бух аьлча, церан цхьа а дӀагойту бух бац, и бух бац, иза оьшуш бац аьлла, и хӀумаш лелаш бу и нах. Цаьрга совца ала деза, ма леладе, хӀумаш ма леладе, окху арахьа хьа а баьхкина нах бу, вайн цӀахь нах бу, кхечу пачхьалкхашна нах бу, и даржахь а болуш, и дарж дуй, вайн халкъо харжа а хезна, и даржахь а болуш нах бу. И дукхахберш царах гучубовла йиш боцуш бу, цхьаццаберш, хетий, тӀем тӀехь кхечанхьа лаьтташ. Вуьйш хӀорш кхуза буьйш бара, цхьа иттех стаг кхуза гучуволу хӀокхарах, хетий. А вуьйш, цхьаммо я харжина боцуш, кху арахьа пачхьалкх кхолларш лелаш нах бу. Вай вайн пачхьалкх меттаотто еза. Вай вайн пачхьалкх меттаоттучул важа дара, вай дуьйцуш дара массо а, цхьа а агӀор вайн пайда хир болуш хӀума дац. Иштта хӀуманаш ду оцу нахе, оцу лелаш болчу нахе ала лаьара сан тӀаккха хӀокхара, юьйцучу хӀинца тӀаьхьарчу хенахь язйина йолу книжка, мила вара, Закаевс 18-гӀа шарахь язйина, ахь йиллина аьлла. Цу тӀехь цара язйина, цуьнга деша хьаьжна со хӀинца. Оцу цхьана шина-кхаа дийнахь аьлча, хьежаш хӀинца, селхана хьежаш хӀинца со. Цу тӀехь цо дуьйцуш дара, вообще цхьа а агӀор со юкъа лелла-кх со. Оцу парламентехь хилла ву со, оцу цигахь председатель парламента лелла, тӀом болчу хенахь оцу первый заместитель гособороны хилла а ву со. И массо а хӀума чуьра дуьйна суна девзаш ду дерриг а, оцу чохь дуьйна хьан девзаш ду суна. ТӀаккха кхуза иштта тӀаьхьарчу хенахь цара массара гулбелла президенто, парламенто, хьо оцу ара болх бан ваха веза аьлла, цара тӀеэцна сацам а бу. И гӀуллакх ахь дӀа а деза, организовать дан деза, и полномочия хьуна, и проведение в линии аьлла. И долуш хьан дац аса кхунна цхьа а хӀума оьшу а ца оьшу аьлла. Со, бакъдерг дийцича, шуна массарна а хаийта лаьа, цига цӀа а вахана, цигахь хьаькам хила гӀерташ, цигара и дарж дезаш вац. И даржаш лелла орда а дина, как говорится, совдаьлла ву со. Суна сан декхар хӀун ду аьлла хеташ, нахана хьалха, Далла хьалха, кхана сайна хуушехь, окху харц лелаш нахе дийца, дӀадуьйцуш ду шуна хӀара, кхайкха, дӀадуьйцуш ду шуна, дӀаволлуш ду хьуна. ХӀара харц лелаш бу кхеран, кхеран цхьа а дарж дац, цхьа а бакъо яц. Хьан дуьйла цхьаьна болх байта вай, гула а луш. Окху вайн долчу Ӏедал бухе вайга я догӀа вайга долуш ду, я бух вайга болуш бу, паспорт вайга долуш ду, цхьаьна а кхетий, оцу тӀехь и болх байта аьлча, аша массо а агӀор дӀасабойда, хиш гӀаж тоьхна санна, бедарш санна дӀасакхош дела вай. Аьшла тӀаккха вайн барт хуьлуш бац, барт хуьлуш бац аьлла дуьйцу. Вайн хӀун барт оьшу? Вайн махкахьа, вайн халкъо кхоьллина йолу и пачхьалкх паргӀат яккха еза аьлла. Иза паргӀат яккха еза, цигара хила Ӏедал меттаотта деза аьлла. Иза бац вайн халкъо дӀакхайкхина барт в 90-м году, 25 ноября. И бац вайн барт, иза ме кхин болу халкъо бина кхин цхьа а барт ма бац. Шайн нахана юкъе шайн болу барт, халкъе хила барт, и тайп-тайпана ма бу, и а ца дуьйцуша, аша дой хьа, вайга и болх байта аьлча, и болх ца буьйцуш, аша дуьхьал бевллеш бу. Дуккхаза аьлла ду шуна. ТӀаьхьарчу хенахь, хьалхара признание еш хенахь, Украине признание еш хенахь. Цу тӀехь дуккха болх бина бу шуна. Со а ву, соьца болу накъостий бу, цу тӀехь болх бина. Дуккха оцу тӀехь болх бина, и ала а ю шуна Дудаев. Цо дуккха кехаташ а яздина шуна, кхидӀа а, важа а лелийна шуна. Кхечу наха а, вайн бойзучаьрга а лелийна. ТӀаккха цара и признание йинчул тӀаьхьа хӀинца цигахь и гӀуллакх дӀа ца дахийта гӀерташ, вайна цунна новкъа ян гӀерташ, шаьш хьалха кхийсабала гӀерташ лелаш нах бу шуна уьш. Ас ма леладе аьлла цаьрга. Ма леладе аьлча, оьхьаза бала гӀерташ, цхьацца оьхьаза хӀума дийца гӀерташ, и хӀумаш дуьйцу. Ас цаьрца оьхьаза лело ца лаьа, сан шуьга дӀаала лууш ву сан нахе. Я положение иштта ю шуна. Цига Ӏа хиъна Ӏаш ву цхьаъ кхузахь волехь, вукхунахь волехь, важа волехь, суна иштта лаьа. Цхьаъ ву кхузахь арахь вай, хӀун яхьа, депутаташ харжа беза. Важа ву кхузахь парламент кхолла еза. Важа ву хӀун яхьа, правительство кхолла еза. Важа цӀахь дахана вай кхин пачхьалкх кхолла еза. Ай кхин пачхьалкх аша кхуллуш хилча, мичара хьаоьцу аша и бух? Значит, аша хьаоьцуш болу бух мичара бу аьлча, вай составе России долуш, цига и хьаэцна, цигара кхолла езаш ю-кх шуна. ТӀаккха и кхуллуш хилча, тӀаккха цига Ӏаш волу Путина юха а хатта дезаш, хатта дехар дан дезаш ду, тхуна бакъо ло аса аьлла. Но вай цуьнга иза хатта и лело вайн гӀуллакх ма дац, вай Совет Союз арадолучу хенахь цара кхоьллина Россия санна, цара хьалха вай пачхьалкх кхолла а кхоьллина, оцу Совет Союз юкъера арадевлла, вай кхоьллина пачхьалкх ю вай халкъо. И Дала вайна доссийна долу рицкъ ду, Дала вайна дан совгӀатна хьадала и положение. Оцу положение дуьхьал бевлла, кхоьцуш я ца кхоьцуш, я вай мостагӀчунна накъост дан гӀерташ, шаьш хӀун лела ца хууш, и хӀумаш лелаш нах бу. Иза шуна дӀахайта лаьа, со накъост кхин дуккха дуьйцур дац ас. Цу тӀехь со хӀан цӀа лачунна ас сайн хабар дӀахаддо шуна, хаттарш, кхидерш далахь дуьйцур ду вай. Баркалла шуна. Баркалла, Ӏа, Дела реза хуьлда. Дела реза. И конституци яц, хӀинца а дийцинарг дац, конституци яц, Ичкерин дош мичара даьлла ца хаьа, хӀара ду, важа ду олий, цхьа хӀума дуьйцу хӀинца а дийца соьга. ТӀаккха цхьа мила ву ца хууш волу саго и аьлча ма тамашийна хетий, ша цхьа дакъа лаьцна а ву ша, хӀара а ву ша, важа а ву ша, цу юкъе къахьегна ву ша бохуш волу саго аьлча. Цу наха уьш хӀунда ца кхета теша уьш, Ӏаят? ХӀун бахьана ду уьш ца кхетар? Уьш Европе хьа а баьккхина, кхузахь Ӏаш бу и нах, государство ву юха хаьа царна, закон ву юха хаьа царна. И хӀунда дуьйцу теша цара? Хьан хетаре, Ӏа дуьйцучара, царна я закон хӀун ду ца хаьа, цара дуьйцуш дара, шаьш ца кхетам хилар ду цхьаболчеран. Вуйш, иза кхунахь иштта орда а дина, оха дуьнен тӀехь я международное право яц, я хӀума а дац, иза эшаш дац, дуьнен тӀе цхьа а дац аьлла, байракх а айина, ара а иккхина, оха дуьнен тӀе кхин низам дӀаотто гӀерташ волчу тера ву санна долу дуьйцуш волу стаг. Дуьнен тӀе долу низам дӀа а даьккхина, муха правостороннее движение, левостороннее движение, хьо даже арадевлла стигала хьалаайдалуш кеманаш дуй, иша шайн цхьа движение йолуш ду. Дуьнен тӀе лаьтташ долу низамца дуй, иштта дӀасадуьйлуш дара дуьне. А цхьацца болчара, цара и дало, вайна ца дало аьлча, иша-м шайн бӀешарах, эзаршарах, шайн пачхьалкхаш йолуш нах бу. Вай нах бу, халкъаш ду. Вай эзаршерашка царел хьалха дуьнен тӀе дуьйла, вай лелла долу. Вай пачхьалкхаш хилла, кхидара хилла, тӀаккха мелла вайн истори ерриг а лачкъийна ю вай. Белгала хӀун ду аьлча, вай мотт дуй, оха дуьнен цхьа а мотт цхьаьна бохуш ца хилар, оцо боху вайга, вай хьалха дуьйна заман хӀокхарна дуьйна а хьалха, вай дуьнен тӀехь хилла даха а даьхна. ТӀаккха тӀаьхьарчу хенахь иза хьан гучудуьйлуш ду цхьацца-м, Дала мукъалахь, массо а хьан гучу а дер ду, вай милаш ду, хӀун ду, хӀун ду. ТӀаккха муха а далехь а, вай дӀахьош долу хӀума, и хӀуманаш а ца дуьйцуш, вай оцу, вай тӀеэцна долу, халкъо тӀеэцна долу хӀума дуьйцу, цунна дуьхьал къамелаш а ца деш, Ӏе деза. Суна Ичкери хӀун ю ца хаар хӀун ду? Хьуна ца хаар, суна а ца хаар кхин хӀун ду? Но даже цига Ичкерин меттехь, любой дош дуй вай новкъа доцу, дӀаоттийча хьайна, иза вай хӀунда яздина Ичкери ца хаьа цунна. И дера яздина, цара Россия шайн пачхьалкх юй, юха государство переворот 93-м году Ельцина царай. Цара шайн йолу конституци дӀа а яьккхина, дандина долу федеративный договор дуй шаьш, незаконно пачхьалкх белгалъяьккхина шаьш аьлла, 92-м году 31 марта цара дина. И меттиг юй, и меттиг цул тӀаьхьа и дӀа а яьккхина, цигахь нах байина, кел конституция принимать йо шаьш аьлла, тӀеоьцу шаьш аьлла, дӀахӀуьттина. ТӀаккха цуьнца кел оцу конституци вай царна юкъе а дахна дац, церан хьалха оцу юкъе Чеченская Республика шайн ю, в составе России ю аьлла цара яздина ден. Цундела декабре дина ду цара, 12 декабря. А вай январе 94-го года, цара 93-го года дина ду, вай 16 января 94-го года и хийцам бина бу вай халкъ, вай пачхьалкх юй, цӀе яца яйта оха дуьнен тӀехь болх беш хилийта, хетий? Иштта хӀума ду, хечарна и ца хаарчарна и хаа деза, и дийца а ца дуьйцуш, вайга оха арахь болх байта, вайга оха арахь барт болуш хӀуманаш дайта, вайн юкъе кхузахь и хӀума деш лелаш болу нах шаьш хууш балехь, хууш бацахь, зулам хьадаккха гӀерташ лелаш бу. Зулам даккха гӀерташ лелаш бу. ХӀокхаьрга доцург, дерг, кхидерг, вай дийца шайн мелла а дуьйцуш, иштта ма ду я дуьне, тӀаккха вайца долу гӀиллакх, гӀуллакх, сацам, собар, а ца ма тӀаьхьаш, ла а ца дугӀу, шайна луъург дуьйца а дуьйцуш, тӀаккха оха низамца дуьнен тӀе долу хӀума дӀадахьа, оьшуш дац, тхуна и оьшу, тхуна важа оьшу, хӀан яц. Хьала арабевлла лелаш бу, хьалха дуьйнахь вайн дуьхьал болх бина нах, оцу Кремльца церан агенташ болу лелаш бу. Уьш йисте а баьхна лелаш бу. Хьалха цаьрца лелийна болу, вайна ха хууш, бевзаш болу нах, уьш йисте а баьхна лелаш бу. ТӀаккха хӀокхара лелош дара, хӀорш милаш бу? Ерш хьабаьхкина беженцаш бу, шайн беженцехь кхузахь Ӏа а Ӏеш, и совдар а ца луьйтуш. Вай Ӏедал бакъо, вай Ӏедал даржа а болуш нахана накъосталла декхар долу нах дара кху арахь. Уьш массеран а церан корта хьовсийна, и хӀуманаш дуьйцуш бохуш бу. И нийса дац шуна. Нийса дац оха дуьнен тӀехь, хӀара хӀума пачхьалкхана просто иза раз нах кхуллуш яц. Оццул хала, оццул адам дайина, оццул вай доккхуш хилча, вай лелош дара вайна гуш ду-кх, вайна хӀун хуьлуш ду, вай мича доьлхуш ду. Цу тӀехь вай тидам тӀе а бохуьйтина, оцу нахе цаьрга дӀаала деза, цаьрга прямо охчу юкъа дан. Дита и хӀуманаш дита а дите, вайга оцу агӀора, шайгара даьлла гӀалат, тхоьгара гӀалат даьлла, схьа а аьлла, Ӏа а дилхе, давайте аьлла. А, гӀалат, оха хӀей, даьлча тхо нохчий ма ду, оха дерриг ма дац. Вай дац а, тӀаккха дӀаийр ду-кх вай оцу болоти чу. ДӀаийр ду-кх вайн тӀаккха дӀа а даьхьна, вай мостагӀчу и когаш бетташ, вайх лай дина. И ма ю церан уьйр. Оцу вайн махкара ара а даьхьна, дӀо Дальний Сибири дӀадахийта лаьтташ планаш йолуш ма бу церан. Церан и планаш гина ву-кх со. Церан и, цара яздина мичахь дӀадахийта ву де аьлла, со гина ву-кх, кхетий шу. Иштта и хӀума ду шуна, хьоме махкой. Цундела, иштта, мелла а чӀогӀа дуьйцехь, дуьйцу ас и хӀума, мелла а хӀун дича а кху арахь, кхара латташ ду хӀуманаш дуй, вай цхьаццабарш. ДӀа а хаий, дӀо цхьана хӀун яздеш дуьйцу, вукхара важа дуьйцу, кхидара дуьйцу, тӀаккха иштта тилла ма ло, яра хӀун ду ца хууш. Хьан дуьйла дагадовла аьлча, хӀа, хӀара тхуна иштта деза, тхуна иштта деза. ТӀаккха дагадовла, тӀаккха со нагахь санна и дийца оьцуча, хьо валахь, со валахь, кхин вала доьцуча, оказывается, хӀа, цунна шена оьшуш ду. Суна оьшуш дац лично. Суна хӀора вайх волчу цхьана стагана санна дар ду, суна оьшуш ду. Вай махкахь долу хьал, вай паргӀат цӀа даха, хьадахка, лела, цига дӀа а доьлуш, хьа а доьлуш, дерриг дуьнен тӀехь юкъаметтиг йолуш, вай деба а дибира, дуьнен дахка, вай мохк хьалаайбеш, дан дезаш а деш, даха эшаш ду вай халкъ. Вай ца дой иза вайна хьалха, вайца оха бала болуш дуьнен цхьа а стаг вац шуна, цхьа а халкъ дац шуна. Иштта дӀаяздина ду международный право, уьш ду аьлла. Но и гӀуллакх вай хьал ца айдой, вай ваш. Церан гӀуллакх дика ду, церан, у них всё нормально, они не жалуются олуш. Цхьа хӀума ду-кх, иштта хӀума ду шуна. Иштта ду-кх. Да, нийса боху Ӏад. Тахана вай гӀуллакх ваьш дуьйцуш ца хилча, наха дуьйцур ма дац гӀуллакх. Дац. Мухьаммад боху, Ӏад, взрыв корень аьлла баха Козьма Прутков боху цхьана муьжгано. Цхьа бу болуш хӀума дац ЗКС лелорг, я дӀагӀур долуш хӀума дац, лелочунах кхеташ вуй те ЗКФ? Суна схьахетарехь, со цунах тешам байна сан. ХӀун байна аьлча, цо лелош дара, цхьа а агӀор, хӀинца цо яздина ду хӀуманаш дешча, бехк болуш ву аса хьала, Яндарбиев Зелиманай, Сайд-Хьасаннай бехк болуш. Да, цаьргара гӀалаташ дийла, цаьргахь массаьрга а дийла, хьан тӀеетташ бомбаш, кхидар, вождарш, геттара гӀалаташ дийла. Ну, коьрта мостагӀа, коьрта гӀалат деш, вай и дайта хеташ, вай мостагӀа ма вара. Да, окхара даьлла гӀалатахь, кхара дича чохь вайна пайда ца баьлла, да, и ду. Но оцара, хӀинца окхо царна деш долу обвинение юй, допустим, иш религиозный, и дар, вож дар аьлла. Цара массара, цара хьалха баьлла, как говорится, хьалха иккхина, цара хьалха иккхина, дуьйцуш лелаш хӀара ма вара. Шен хьал театральный театр гулъина, цу чохь шариатский конституци кхуллуш ю ша, хӀунда аьлча разрабатывать деш ю ша аьлла, хьалха ваьлла. ХӀара ма вара Масхадовна тӀе а вахана, куьг яздайтина, шариатский конституция, то есть шариатское правление подписать де аьлча, и дайтина. Масхадов лично соьга, Динди Ӏумаре хьаэлла, валлахӀи, билла, оцу шиммо цо я Казбек, со витам ца витара аьлла. ТӀаккха со бехке йоцу, сан церан бехк бац аьлла. ТӀаккха и хӀуманаш лелош, провокаци санна, окху лелош хуьлуш, хӀокхо муха язйо кинишка, хӀунда и хӀун ду цхьа. Цига волу дӀаведде, хьаведде лелийна ву, кхин яра и хӀуманах я кхеташ вац цу хенахь, я хӀинца а кхеташ вац. И дӀо шен яздина дара, зачитать деш лелаш ву, доккхий къамелаш деш. И къамелаш ца деш, вай махкахь бала хила беза, хӀокхунна бала кху дуьйцуш дара дуй. Да, оцу, мила вара, Зелимхан Яндарбиевс, мила вара, Абу-Муслим, Сайд-Хьасана, цаьргара гӀалаташ дилла. Массаьрга а дийла гӀалаташ. Ну, вайн гӀуллакх муха ду аьлча, и дуьйла вайн гӀалаташ дуй, вай даьлла гӀалаташ. Вайн конституцица а, вайн бух тӀе яздина ду. Нагахь санна вайн пачхьалкхана дуьхьал а долуш, вайн пачхьалкх дӀаяккха а, цунна пайда а доцуш долу хӀума цхьа а даржехь волу стаг вуй, цхьа а куьг яздой, и куьг яздича, иза бакъ йолуш дац, иза куьг яздинчу момент дуьйнахьа не имеет юридической правовой силы, не имеет, не применяет судом и не, значит, обязывает граждан. То есть вай куьг хьаькхна, оцу стола тӀера вай оьшуш мел йолу сам гӀуппа дӀадаккха йиш йолуш ду иза. Вай юха вайн долчу бух тӀе дӀа а хӀоьттина, дӀадаха йиш йолуш ду вай. Оцу Конституци яздина ду, статья 2, 3, 4, 5 цига ду шуна иза. Да, всё, что, значит, тӀаккха цхьа хаа ду шуна, цхьана опубликован доцу документ ду, оцу наха цхьа агӀора документ лархӀалуш дац шуна. Хьала кхуза дуьйцуш ду-кх, в 2007 году цхьа Ӏаш бу кхуза яздеш, вуьйш бу яздеш. Вот милаш бара ша, цхьа даг ца боху суна, шен дуккха ма буй уьш бан. Иштта цо иза а дина, цо иза а аьлла, хӀунда аьлча цо вахана, цо иза а дина. Мича, мича дина, мича дина, мича аьлла, мича дина, хьагайта бух, хьагайта аьлча, цхьа а бух бац. Вайн дуьхьал любой хӀума гӀазкхаша, Америкехь, кхуза BBC, кхечанхьа яздина любой хӀума дуй, и вайн бакъо йолуш, вайца догӀуш ма дац вай пачхьалкхца. Вайн государственный сайт тӀехь, вайн государственный телевидени тӀехь, газеташ тӀехь официально иштта ду, иштта ду аьлла тӀеэцна документ дац, цунах гӀуллакх ца хуьлу, и нийса, и бакъо йолуш дац. Цхьа а хӀума доццушехь, цо 500 миллионов доллар хьаэцна, цо иза дина аьлла, Докки Умаров президент вуй, цунна дуьхьал а ваьлла, и къамелаш дира цо, къамелаш дира цо. Соьга телефон тоьхна элира цо, хӀара соьга хьавеана ву иза, телефон тоьхна элира цо соьга. Иштта вай хьох председатель парламента ву. Ахьа хӀун дуьйцу? ХӀун ду ахьа дуьйцуш дерг? И дан мегар дац, ахьа дийр дара вай мас. Вай и хӀун къамел ахьа дуьйцуш дерг? ТӀаккха эцна тӀе волу хьало, цига лелаш вала, Бойда хьабаьхкина лелаш вала, беженцаш буй, бывшие депутаты. Сараляпов, кхиберш кхуза хьабаьхкинарш. Иштта цхьаммо бахкийтина бац, цаьрца барт бина цара, иза председатель ву аьлла, иза оцу сайте дӀа а яздина, и вайн сайт государственный шена дӀа а ерзийна, шена луъучу тӀе яздеш лелаш стаг ву. Ма леладе хӀуманаш аьлча, цунна массо а ма мегаш ду, хӀунда аьлча, цунна тӀекхача йиш яц, цо аьллачунна тӀехь, цо дуьйцучохь цунна эхь ца хета, и хӀума ду-кх дилош дерг. Ма леладе иза аьлча, леладеш ву, юха а и дуьйцу, юха а и дуьйцу. Муха лело дезара хӀума? ХӀун ду яра дан? Иштта хӀуманаш ду. ТӀаккха ша лелачунна, ас соьгара дала а даьлла, я соьгара даьлларг харц хӀума а ду, со цуьнан гӀуллакхана бехке а ваьлла, къера волу стаг вуй, цунна кхин тӀаьхьа цо динчу хӀуманна цунах гечдой дӀадолу. Аша хӀун а дийцча, и вообще корта а хайна, вай халкъан корта а хайна, дерриг оха дуьненна белла болчарна буьйла а белла, доцуш долу, вай мостагӀчун пайдехь долу хӀуманаш лелош ма бу. Хьай цара в 2001 году, втором году, в третьем году, в четвёртом году, в седьмом году. Цара тӀеийдина документаш ду-кх шуна. Ас дуккхаза аьлла ду-кх шуьга. Долуш ду оха хьаэций, сан сайте кхин тӀе аьлла хьажа. Цу тӀехь ду хьуна вай состав, вай Россия юкъехь ду аьлла яздина. Значит, Россия юкъехь аш балахь, цу юкъера ара а бевлла, бусалба пачхьалкх кхочуш гӀерташ бу-кх уьш. Кхаьрга хаьттича. А кхаьрга ара а бевлла, хьан бовлуьйтур бара цига? Путине хатта ма деза церан. А вайна оьшуш ма дац, вайн пачхьалкх кхоьллина ма ю Путин оцу гучувалехь, хиллехь, и Российская Федерация кхоллалехь а. Иза хьалха РСФСР яра иза, оцу РСФСР яра цу, оцу Совет Союза араяьлла. А вай 32, 32 халкъийн пачхьалкхаш яра араяьлла, тӀера Совет Союз дӀаяьлла дела. Иштта хӀуманаш ду ала гӀерта суна, иштта хӀуманаш ду шуна. Да аьлча, важа да аьлча, нахана, цхьацца болчарна ас хӀуттарайн дуьйцу метта хӀуттур дац, цхьа а хӀуттарайн дац, цхьа а цхьанне бехк болуш хӀума а дац, вайн халкъ бала болуш, вайн махкан бала болуш, цу тӀехь сагатдеш дуьйцуш къамел ду. Кхин цхьа а хӀума дац шуна. Цугахь, цигахь а вай цӀе а кхаьчча, паргӀат цига Ӏе, цигахь тахана гӀазкхаша вай латтош долу хӀума дуй, и дӀадаккха, вайн мохк метта оттабо, паргӀат баккха, халкъ паргӀат хилийта. Иштта и хӀума ду вайн дагахь дар. Кхин хӀума а дац. Цигахь хьалха хьайна цхьа мила ван, шах валехь, кхивар валехь, хӀун яц цар валехь, бай валехь а хьайна, вай Ӏийна дац цкъа, вай и ловр долуш дац. Тахана ловш ду иза, дан хӀума доцуш. Дан хӀума доцуш, тӀе а хӀоьттина лаьтташ, туртох кечделла, эскар а долуш, вай дай уьш кийча а болуш, даже цига хьаэцна, гой шуна, хьаэцна тахана цигахь бу-кх уьш, и марионет, муьлш барш, кадыровцаш бу-кх уьш, буй церан Ӏедал. Готтур уьш хвалийта беш, кхидар деш, и деш, бу Путин премьер вала гӀерташ. Оцу ерриг Россина, оцу ерриг дуьненан хьалха царах чам баьккхина, оцара шайн пропагандаца. Царах чам баьккхина цара. Царна цара ца дуьйцуш хӀума дац, цигахь мел волу гӀазкхашна, кхечарна ца безаш вайна, вай халкъ дуй ца дезийта. Цу тӀе даьккхина цара. Даже иштта и положение, иштта тӀам юхуш болехь, кхечахь юхуш болехь, важа далехь, цара и тӀом бан а бина, чекхбоккху а даже, ханна туьттанеш дай гол баьхна, шайн гӀуллакхехь а хуур болуш бу уьш. Оцу хӀуманна вай ойла еш ду. Иштта хӀума ду шуна, баркалла. Баркалла, Ӏаьда, дерриг суна. Юха дагадайта лаьа суна, вай TikTok чохь ю шуна, стрим йоьдуш, YouTube чохь ю шуна, комментарий язъе, хаттар язде шайн, ас дӀадоьшур ду шуна, Ӏаьдина. Жоп лур ду шуна. Нохчийчохь веги, Россия волчу вуй, цхьа хӀума ма де, шу ларло. Ӏаьда, вай пачхьалкхана хаамийн гӀирсашкахь яздина ца хилча, Закаев дарже дӀахӀоттийна аьлла, Закаевс палбу лелорг аьлла хета суна, боху Мухьаммада. Садула Гихинский, Ӏаьда, вот, Шахмурзаев Лёмах лаьцна дийца йиш хиларя, кем был этот человек при Ичкерии и какой у вас с ним был разговор? Он упомянул вас на одной из своих записей, что между вами были разногласия. У меня не были никогда с ним разногласий, потому что его вообще не было его. Вообще его не было. Цига вала вуьйр вала лелаш вара, аса цӀахь, цхьана цхьаъ лело аьлла. Сан цунна цхьа а цӀахь, цхьа а отношение хӀума хила яц. А цигара хьа а веана, цигара вайн долчу хӀуманна тӀе бухера, кху соьца къамелаш деш связи ваьллера, ас шига дӀадуьйцу шуна, иттех шо а ду моццу шуна. Цунах кхин шига дӀадуьйцуш кхеташ вацара, прорусский хӀума ду, гӀазкхийн пайдехь долу хӀума. И суна внедрить дан гӀерташ, къамел деш, ас и тӀе а ца йийцара, цунна цхьа а хила хӀума дац. Цхьа а сан отношение хила саг вац аса. Соьца иштта къамел дина ву иза, тӀаккха лично даже контакт, напрямую сан контакт хила а яц цунца. ХӀунда яц аьлча, иза цхьанхьа я даржехь цхьанхьа вацара, цигара вай хьадаьхкинчул тӀаьхьа, цуьнга вай Ӏедал дуй, Масхадов валахь, кхечара валахь, цара цхьацца йолу шен цхьа хӀуманна грамотный ву, кхидер ду аьлла, хӀуманаш дуьйцуша, цхьацца дийцина цу цига волу, цхьацца йолу документаш, проекташ подготовить йина цо. ТӀаккха цара куьгаш яздинчух тера ду, кхетий, вайчара, цӀерачара. ТӀаккха, ну, цо куьгаш яздинехь, окхо подсовывать деш динчух тера а ду. А динехь, ца динехь, иза вайн пачхьалкхана дуьхьал далахь, иза вайн низамца, вай халкъо бина сацамца догӀуш дац. И доцучунна лара йиш йолуш ду вай. А вай нийса некъ тӀе дӀадаха дезаш ду. Вай хьалха дуьйна, вай хьалха хилла парламент, цул тӀаьхьа вай хьадаьхкина парламент а, вай парламент ю, цу цхьаъ хӀуманна цу тӀехь вайн бух тӀера дӀа а девлла, хӀума ца дина шуна. ТӀаккха Ӏедале болу нах буй, ца дина аьлча-м со нийса вац, цхьацца долу хӀуманаш дуьйла, дуьйлахь, иша цхьа агӀора вайна новкъа хир долуш, вайн основной статья ю, первая статья, основа государственного устройства. Чеченская Республика Ичкерия, олу вай хӀинца, это суверенное и независимое демократическое правовое государство. Цунах хийцам бац. Цунца догӀуш ду массо а хӀума. Цунна дуьхьал долу хӀума дуй, даже Конституци яздинехь, иза теттина доццан лара йиш ю. Вай Конституционный суд яра вай, оцу Конституционный судо да а дина, и чекхдаккха дезаш ду в будущем. А вайна и хаа дезаш ду. ХӀокхо цо соьга лаьцна хӀуманаш дуккха а деррига, массо а суна бехк билла гӀерташ арабевлла лелаш бу цхьацца болу нах кхуза. Массо а дерг цо дина, вожа дина, кхидер дина. Суна бехк бина, со дӀакӀалвитина, и деррига вай мохк долу хӀума дӀанийсало делара вайн. Вай мохк паргӀат а баьккхина, окху арахь вай бан безаш болу, я болх байта вайга аьлча, еш иттех, пхийттех дакъа а хилла кхуза волу и хӀуманаш дуьйцуш лелаш бу. Иштта аьлла хета суна. Суна вевзаш вац и стаг. Къамелаш иштта дарби. Суна вевзаш волчу хенахь, цӀа долчу хенахь, и цхьа тростинка санна, иштта, хӀун олу гӀазкхашна, худой волуш вара иза, хӀинца кхузахь, телевизор чу гича, совсем гуттар а грузный волуш, положение. Суна вевзаш вац иза. Сан цунна встреча хила яц шуна. Иштта хӀума ду-кх, Аслан, Мухьаммад. Аха, баркалла, баркалла. Аят, хӀинца цхьа видео чу йиллина аса вайшинна, стрим йолаелле цхьа ши сахьт, цхьа сахьт хьалха. Цигахь кхо нохчи ву, Украинехь волчух тера бу уьш. лаьцна бу уьш, тӀе ши куьг дихкина. ТӀаккха цхьаммо «Я счастлив, что я попал к вам в плен» аьллачух тера ду, нохчичо. ТӀаккха украинецо камера хьалалатайой, телефон тӀе хьажайой, боху цуьнга: «Ну, повтори, что ты сказал?» И он повторяет: «Что сказать?» Боху: «Повтори, что ты сказал». ТӀаккха боху: «Со чӀогӀа счастливый ву, в плен каравеана», боху цо. Юха вукхуьнга боху, юха аьллачуьнга: «Хьо муха ша ву, боху, счастливый? Ша кхуза вала лууш вацара, иштта ву, иштта вара». ТӀаккха иштта долуш шу хӀунда даьхкина кхуза, боху украинецо. Тхан махка шу хӀунда даьхкина? Шу геройш ду-кх тӀаккха, боху. ХӀан-хӀа, дац, оцу Ӏуьллуш волу цхьаммо боху, шу ду геройш, оцу украинцанга. Шу шайн латта, шайн мохк ларбеш ду, шу ду геройш. Туда-сюда, цхьа чӀогӀа, цхьа человечный къамел эр ду-кх цунах хилар. Оцунах лаьцна хӀун аьлла хета хьуна, оцу вай нохчий бу цигахь ницкъ, цхьаммо добровольно сдаться дина кхаамо. Шаьш тӀебаьхкина сдаться дина. Боху цаьрца тӀехь. Цаьрга иштта дӀаоьхуьйтуш бу вай, хӀинца вай тюрьма чуьра цхьацца уголовный, административный делаш цара хӀу лелийний, цӀахь. ХӀинца хьо машинахь вогӀуш вигахь, страховка яцахь, эс ши сплошной хадийнехь. Ну, вообще ерунда ю, полный штраф бен йогӀуш йолу хӀума, хӀума доцуш долу хӀуманна тӀехь. Хьо тӀам тӀе вогӀуьйтур вац, просто хӀинца цигаранаш дӀабахийтина тӀам тӀе, а хьо иштта вневедомственной охране, внутренней цхьа войскаш, цига ара а ваьлла, ахча а хир ду хьуна, хӀара а хир ду хьуна бохуш, эццахь цхьана киснахь там молланаш карийна я анаша карийна я къаркъа молуш лаьцна, и шайга бахьана дерг доцург хьалуьйцуш. ДӀаоьхуьйтуш бу хӀинца, особенно чӀагӀлуш ду боху и хӀума, тюрьма чохь бохкуш я дӀабохуьйтур болуш. Цунах лаьцна, иза чӀогӀа важный, наболевший тема яра вай. Цунах лаьцна. Аса хьоьга вай къамел долуш хенахь цхьа жимма хьахдира аса, вай халкъ хӀаллакдеш ду. Вай божарий хӀаллакбеш бу. Хьало, догӀашан, оцу гӀазкхи мила, цун фамилия йицъелла суна, генерал. Цара цӀа а хиъна, оцу Политковс санна, их надо всех убивать от 10 до 65 лет, олуш цара дина къамел. Вай нохчий буй? КӀентий. КӀентий, бераш даже уьш бай беза бохкуш. Уьш вай дай, вай фу дӀадаккхарч бу уьш. Цара и хӀуманаш леладо тӀаккха. Кхузахь Украина чу туьйсуш барш, кхин, хӀокхеран кхин аьтту болуш, суна хетарехь, кхеран денал долуш, кхара цига бохуьйтуш бац. Цигара Ӏедал дуй, хӀинца догӀу цара оттина ду Ӏедал. Цара иза чу лехка, иза чу ца лехча, шаьш дӀалехкар бу цига. Я шаьш бойур бу. И дийр долуш, иштта хьал ду цигара. И долу дена, схьа выживать дан гӀерташ бохкуш болчух тера бу уьш. Ну, муха а далахь, вайх волу стаг буй, иза хӀаллакван гӀерташ, иза дӀаваккха гӀерташ, оцу Кавказе вай махкара вай дӀадаха гӀерташ, и Ӏалашо ю оцу Кремле. В любом случае, каким угодно способом. Кхетий? Иштта хӀума ду-кх суна гуш дара, аса. Вот. ТӀаккха цо иштта алара шен, цара иза алара шайн дагахь цхьаъ хила хӀума ду церан. Дика ду, иза иштта царна иза ойла а оьшу. Значит, и нах кхеташ бу-кх, оцара беш болу тӀом харц бойла, тӀаккха тохара вайна лелийна долу хӀума дуй, и санна долу хӀума и дойла. Тохара вайна муха дира цара? Бойуш, воьдуш, вогӀуш вара, виц ца воцуш. Оцу Гарамаза оцу меттиг яра цигахь, Царамаза яра цигахь. Цигахь дӀо вай нах дӀаитта а беш цара, хьала уьда а уьдуш, иштта хьалаводий, цхьаммо иштта хьалаводий, вукхой лаьтташ болу вай нах буй, расстреливать а беш, вийна я ца вийна, хьажа, правильно удар не, иштта оццул дастам бойла, оццул пайда боцуш йолу хӀума чу, иштта акха хӀуманаш ю шуна. Иштта акха хӀуманаш ю, акха хӀуманаш ецаре, иштта хӀург яцара. Цхьа а бехк боцу нахе коча боху, и леладо цара. ТӀаккха кхара, аша буьйцуш болу нах буй, иша, цхьана хӀуманна шайн кхетам хӀур бу-кх церан, яхь йоцуш хӀур бац аша, яхь хӀур ю церан. ТӀаккха муха а далехь, шайн бухера цхьа бух болуш, цхьа яхь йолуш хӀур бу аса. Дала царна иштта далехь аьтто а бойла, Дала церан герла нах иша царна новкъарло ма хуьлу цунах ала гӀерташ. Амин. Иштта хӀума ду. Амин. Аят вай, Мухьаммад яздина хаттар ду. Ӏояд вай Конституци председатель хилла волу Хариханов, представитель его императорского величества дома Романовых дарже муха хӀоттина хилла те, тахана Закаевн зам ву баха иза. Председатель, вай конституционный Хариханов ма вацара иза, Ерихан. Ериханов. Ихван. Вот и хаттар ду-кх. Муха хӀоттийна? Да, да, император Романов дарже муха хӀиттина хилла те? И суна ца хаьа, и муха хӀоттийна. И санна долу хӀуманаш император, важа, до, а дахьа а ден царна, ахча цар ву аьлла, должность лур ю гӀазкхаша. ТӀаккха цхьацца йолу движение ю церан, хӀунда аьлла император шала вуй, шала вуй, шала. Эш муха постоянно лай хилла нах бу, дукхахберш хетар. Ну, цхьацца долу хӀума дуй царна тӀе хьаллелаш. Иш восстанавливать деш цхьаъ леладо цара. Иза император хила еза, хила, цунах дар суна хӀума а ца хаьа. Иза вайн Ӏедал кхидӀа доцуш, хӀинца кхечу агӀора цхьана хӀуманна тӀехь сеца а сеца, цхьана бух тӀехь сеца а сеца, леллерехь. Цо вайна конституционный суд волуш, цо чӀогӀа пайда бийр болуш стаг вара иза, кхетий? ХӀуманах кхеташ стаг вара, хӀунда тӀаьхьарчу хенахь цо дуьйцуш долу хӀуманаш дуй, кхуза хьа а веана, цо яздина долу хӀуманаш, иш вайна зуламехь хӀуманаш ду. Закаев легитимно ву, аса хӀунда аьлла ду аьлла. На каком основании ву иза легитимно аьлла, ахь ца дуьллу, кхетий? Это я не буду говорить олуш, кхетий? Да, и санна долу хӀуманаш, иш галваьллачух тера ву иза, и цига шен цхьа бахьана хир ду-кх цунна, цо лелош дерг. Кхин хӀума дац. Суна ца, цу да кхин хӀума хууш вац. Иза ма, Гериханова ма, заместитель арбитражного суда Московской области вала, Москвы вала, иштта даржа ву иза, ООН-е от России представитель ву, ООН-е вала цана. Цига чисто российский велло ву иза. Чисто гӀазкхаши. Хир вай цигахь дӀа а вахана, цигахь Ӏаш ма вара иза, маца хенахь, вайн Ӏедалера, вайн даржехь волу стаг вара иза, кхетий? Алло, вай пачхьалкх ю, йоха а йина. Цу тӀехь 93-м году хӀун дара цара, цигахь вайн председатель хьалха Ӏедале парламент лаьттина болу нах буй хьалха. Иша, шиъ-кхоъ стаг цу юкъера, цара, хьала, гӀазкхи буй церан, Шахраев Абдулатипов, иш хьа а баьхна, цаьрца куьгаш яздина. Цхьа документ дара. Это протокол о разграничении полномочий. Нахана дӀахаьча. Ну, протокол о назначении, разграничении полномочий. Хьанна хаьа вайх волу стагана? Суна а, кхечарна, если этим не занимался, и будут хууш со. ХӀун протокол? Цхьа протокол хӀун яра иза? А это означает что? Это означает, вай состав России юкъе ду, хӀинца, кхо Нохчийчохь чохь, аш шун тӀедолуш долу дакъа дуй даржийн. ХӀара шун ду, важа дакъа Россия, Москва ду аьлла. И документ подписать динера цо. Оцара долийна ма дара вайн цига долийна массо а ма хьалгулбелла иш буй. Это, хӀинца дагадогӀу, 13 или 15 числа января 93-го иза подписать дина. И дерриг оцу вайн юкъе и питана тесна лелла иш ма бара. Цул тӀаьхьа цара оха дуьне тӀе мел дара хӀуманаш дуьйцу, иза зай важай олий. Бакъ дац иза. Бакъ дац, я хила а дац. Иза ду аьлла хьажа, иза дийца цу тӀехь кхе, иза массарна хууш ду, цу хенан дуьйна хууш ду. Цхьа а агӀора, тӀаккха цу гӀуллакхана тӀаьхьа оьттина, Конституционный суд тӀе вожа ду аьлла дӀа а оьттина, болх бан безаш вара Ихван. Амма цо иза ца бира. И бан а ца бира, Конституционный суд йолчу хенахь, кхечу нахь окхара цхьа хӀума ара а даьккхина, президент дӀаваккха веза, вакъда, хьалха выбораш законно яц аьлла, цхьа хӀума долийча, и оппозици ю аьлла нах буй, оппозици ю аьлла. Оппозици хӀун ю? Оппозици ю, оха хьайн пачхьалкх юкъера долуш долу хӀума, оцунна кхин а диках, алсам болх бина, алсам диках йолу, диках болу некъ гайтар. Тхо оха диках бийр болу хьара. А хӀорш оппозици яц, ерш вай мостагӀа бар, вай пачхьалкхе мостагӀа бар, вай халкъе мостагӀа бар. И лелан болу нах. Цаьрца барта а вахана, Москва дӀа а вахана, Ӏийна ву Ериханов, малхбузера Ихван. ТӀаккха цунна бехкаш бахьа, иза лела сан гӀуллакх дац, хӀинца ша лелинчунна хӀара харцахь дар, нийса дар, иза иштта ду, вошта дан ца олуш, Закаев законна легитимна ву аьлла, иза а яздина Ӏаш ву ас, дийшира ас. Валлахь, тӀаккха хьагайта, цунна бух мича бу. ХӀан, ас и дуьйцур дац, ас и дуьйцур дац. ТӀаккха шалхонаш ю кхо вуьйцуш ерш. Иза ду-кх шуна цунах дара. Хьан ца гой? Баркалла, Ресур. Юзер бохуш никег ву TikTok чуьра язъеш. Вай легитимный мила ву хаттар Ӏаядиг ду. Вай легитимно мила ву аьлча, вай халкъо хаьржина болу нах буй, 97-м году. Цу хенахь хаьржина долу Ӏедал дуй, иш ма стаг вара аьлла, ахьа хаьттича соьга, иш минимум 4500 человек. Царна юкъе цхьацца болу нах массо хаьржина бацара, допустим, орган местного самоуправления, харж массара чекх ца долуш. Ну, какой-то там 1 и 10% чекх ца долу, а так, может быть, более 4000 человек. Это депутаты парламента, это орган местного управления, это главы городов и сёл. Это, значит, конституционная, судебная власть, это прокуратура. И это люди, назначенные последним президентом, ладолуш. И все эти, цӀе яхна болу нах буй, даржехь болу нах. И эти только в том случае, если они не перешли на сторону врага, вай мостагӀчун, и если они не отошли от основы нашей Конституции. Иш бу-кх вайн легитимный. Царах со цхьаъ ву. ТӀаккха царах цига Ӏаш йолу Алла а ю, она была министром культуры у нас. Последний президент вуй, Докка Умаров назначил её министром культуры вначале. А цул тӀаьхьа Доккаса массо а Ӏедале болу нах буй цу хенахь. Массо а Ӏедалехь болу нах буй, исполнитель власти, и кабинет министров бухе, иша цӀа бахка беза аьлча, цӀе йогӀур яц аьлча, цунна он сделал ей тогда заместитель министра культуры в ранге главного, коьртехь йолуш, ну. ТӀаккха вуьйш цӀа бахка безаш барш. Цхьа а цӀа а ца вахара цара, а тхо кхуза болх бан аьлла хьабаьхкина болу, со валахь, кхин вара валахь, и гӀуллакх дуй ца, хӀинца кхузахь бац, и массо а вай накъостий буй. Иштта цхьацца барш цӀахь бу, цхьацца барш кхечу пачхьалкхе а бу, тхан контакташ ю юкъе. Цхьацца барш кху арахь барша, мелла а валахь, иттех, шийттех стаг ву, иша цӀа лачун гучуболуш йолуш бац, хьа а лоций, шайн ма хаъара и таӀзар деш бу, уьш вайн тӀаьхьа бевлла лелаш бу нах. ТӀаккха оха юкъе лелла волу со, хьо переговораш йолуш, хьало Москва, кхечанхьа, массанхьа, оха Россия, Америка, массанхьа лелаш со вевзаш ву, а вевзаш хилча цул дена, тӀаккха со лечча а, ца лечча а, къайлаха кхин сайн цӀе а яьккхина лелча, суна иштта хилча, иштта хилча бен дац, и болх ца буьсу, ца волу. А яла иштта ю. Цу шен долчу агӀор накъост деш, хӀара дикка йолуш, юха а ца йолуш иза. Оцу хӀуманах кхеташ ю. Дала вайн делла цхьа совгӀат долуш санна ю иза, кхетий, оцу хӀуманна тӀехь лаьтташ ю иза, лаьтташ ю. ТӀаккха вуьйш болу вайн накъостий. То есть легитимно болу нах иш бу-кх ас дан аьлларг. А царах ас цӀе яьхна болу нах бу, иш 4100 стаг хилахь, даже больше половины царах. Больше половины царах дӀаваьллехь, гӀазкхашкахь ваьллехь, хотя бы тысяч, 1500 человек. Это вот иш бу-кх вайн легитим нах по закону, по международному, по нашей конституции. Иш бу-кх шу. ХӀинца данный момент вай Ӏедал представлять деш дерш, вай президиум юкъ юй, Ӏаьда? Ах, царна юкъе президиум ю, иза муха ду аьлча, ветви власти: исполнительный, законодательный, судебный орган местного управления ю. ТӀаккха царна юкъера болу иттех-пхийтта стаг ву, белгал а ваьккхина, иштта цара пока болх бийр бу аьлла, иштта лаьтташ ду. ТӀаккха царна юкъера и болх беш, и притом со хӀинца цу юкъе ву аьлла, со главный волуш, по очереди, со вала, кхин вала иштта ду. ТӀаккха кху юкъехьа, оха беш болу бахана, вай ма хаьара цхьацца барш, вай вай цхьа хӀума нийса дан цхьаццабарш дӀаболуш, юхаболуш, иштта лаьтташ хӀума ду. Ну, амма дукхах барш вай оцу бох тӀехь лаьтташ бу. Иштта хӀума ду шуна. Баркалла. Аят, хьан канал тӀехь я хьан вай официальный сайт тӀехь Конституци юй вай? Ю. Ю. Мичахь, канал тӀехь ю я сайт тӀехь ю? Chechen Government. Не, сайт тӀехь ю, сайт тӀехь. На сайте, на chechengovernment.com. Да, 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 да. Ю. Шамса, цу тӀехь ю. Цу тӀехь ю. Так, ша вайга марша вогӀийла, ва Ӏалайкум салам, чу мел веанарг. Юха дагадоуьйту шуна шайн комментарий яла язъе, ас вуьшур ю шуна хаттар дала, иза Аят ду шуна TikTok чохь болчарна. Ца го Аят, сопредседатель Президиума Чеченской Республики Ичкерия, Аят Эдигов ву шуна. Шайн хаттар дала, хаттар де, ас дӀадуьйшур ду шуна шайн язйина комментарий. Так, ша вайга марша вогӀийла. Аят, хӀинца Украина эшеш ю, гӀелъелла, Россино хьайогӀуш ю территорияш бохуш, и дийцан, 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 сюрприз йина вайна уже цхьа ши кӀира ду, украинцаш чу бахана, уже Курский область, под Курском бу бохуш, уже Курский чу етташ, Курск хьаяккха мегаш положение ю цигахь. Цунах лаьцна хӀун аьлла хета уьш? Цигара дӀагӀур бу уьш, я зона, санитарная зона вдоль границы полностью Украины хир ю, или до Москвы дӀагӀур бу уьш? Цхьа хьан мнение? Ну, нагахь санна цигара халкъ дуй Россияра. Иза айделла, цара цигара Ӏедал хийцадо аьлла волий, тӀаккха цара накъост дан ерш, накъост дан дезар ду ала гӀерташ. А хӀинца санитарная зона аьлла вокруг, хьала мохала кертисте хьа а баьхкина, тӀулгаш чу туьйсуш санна хӀума ду цара лелош дерг. На 50-100 километр дӀадевлла, дӀатаса аьлла, цара и меттиг берриг санитарная зона хьа а лаьцна, арабохахь, чӀогӀа дикахь ду, иза чӀогӀа пайдехь ду, и нийса дина ду. Вай ма-дарра дагадогӀу шуна, диверсионный поход на территорию противника аьлла, отряд Басаева, Будённовских, дагадогӀу шуна? Цо чӀогӀа эффект йира, чӀогӀа эффект йира цо. А цо эффект йинчул тӀаьхьа цигахьа сразу цара переговораш еза аьлла, переговорашка вайн делегаци яхийтира. ТӀаккха цу юкъехьа Закаев вара, Умаев вара, мала вара, Усман Имаев вара, тӀаккха Ериханов вара, яра Масхадов вара, виъ бараш. ТӀаккха цара цигахь первый протокол по блоку военные переговорашкахь, и переговораш екънера кхаа дакъа. Блок военных вопросов, блок политических вопросов, блок экономических вопросов, блок военных вопросов, бахьанаш. И первый вопрос, ну, и по блоку военных вопросов. О диверсионном походе отряда Басаева на территории противника аьлла дуй. ХӀокхара, вайчара, ерш я Ӏехабинехь, ца Ӏехабинехь, протокол подписать йинера, что чеченская сторона будет ловить террориста, бандита, я своими словами говорю, бандита Басаева вместе с русскими. Вай цхьаьна лоцур ву террорист-бандит вай. Цуьнан отряд. Вай царна массарна къоман сикка наградаш елира, а хӀокхара и цунна протокол подписать динера. Иза подписать динера. А? Мила ву и динарг подписать? Ну, Имаев Осман вара цига руководитель нашей делегации. Цуьнан гонахьа и Закаев вара, Ериханов, важа вара, иштта цхьаьна бара-кх уьш массо а. ТӀаккха цул тӀаьхьа, и хиллачул тӀаьхьа цара цу хенахьа, дукха хӀуманаш ду аша дан. Цу хенахьа цига вайн со гулделла ма дарий, Ӏедал, президент Дудаев вара, вуьйш бара, цхьаьна дара цигахь. ТӀаккха вайн тӀемалой гуттар чӀогӀа оцу хӀуманна реза боцуш, и хӀун къамел ду, и муха яздо, и санна долу хӀума. Уьш вайна чу а баьхкина, почти 100 тысяч человек цхьа а бакъо йоцуш, бомба чу а йоьдуш, вай дайина цара. А хӀорш цига баханарш террорист, бандиташ бу, вай цхьаьна лаца арадовр ду алар. ХӀун ду аьлла, реза бацара. Деций? ТӀаккха иза иштта дара иза, иштта хилча, хӀинца цунах хӀун до вай, юкъе дӀабаха беза аьлла, и делегаци хийца еза аьлла, къамел дара деш. ТӀаккха и къамел дича, и делегаци вайниг вай хийцча, дуьненна хьалха, вай тӀом бан, иштта террорист, бандит аьлла, вай цхьана хӀуманна тӀехьа цхьа питана таса гӀерташ хӀума дара. И а ца деш, хьо цу юкъе ваха веза элира соьга, оцу переговораш юкъе. И виъ вуй царна юкъе пхиъ лаха. Хьан юкъе вахча, суна хьагинарг муха дара аьлча, цхьацбарш кхеташ бацара, масала, Масхадов вара соьга хеттарг, хӀун ду, муха ду хаьий хьуна. Аса долуш дара иштта дӀа аьлча, вуьйш Имаевай, Закаевай, Ерихановай, ишам цу гӀуллакхана реза а болуш, кхин тӀаьхьа со уговор дан гӀерташ шаьш дина долу хӀума дуй, кхечу хӀуманна тӀехь. Вай составе России ду, гӀазкхий чу а баьхкина, вайна юкъера барт бан гӀерташ чу баьхкина бу аьлла, договор подписать дина, и соьга подписать дайта гӀерташ бара. Договор подписать дина. А хьан вогӀуш хенахь хила барт бара, что президенту подписать дина дара, барт бара, что в случае, если даже один человек не подпишет, вай агӀор дара, считаться не будет аьлла. Иштта хӀума дара. Ткъа цигахь юкъа цара волчу цхьана баттахь сов хилийла со, шозза со сдать ваха дан гӀиттира уьш, и Закаев царна юкъе вара. Цкъа хьало Жохар президент кхойкхуш ву срочно хьан волу аьлча, маца аьлча, хьо хӀинца ваха веза, гӀур вац со, хьан машен, охрана аьлча. Машен, охрана шаьш дӀаяхийтина яц элира. Да со гӀур вац аьлча, со са делкъал тӀаьхьа, хьала, тхайн ламаз дан кхеча чу доьлхуча, цигахь дӀа ара а ваьлла, дехьа а ваьлла, сайца болчу накъостаца, со къайлах хьалавахана цхьана метте цигара гӀаш, лампочка хьалавахана, буьйсанна президент тӀекхаьчча, хьо муха кхаьчча, хьуна вен элира соьга. Ахьа кхайкхина вен, аша кхайкхина вац. Иштта хӀумаш леладора цара. Переговорашкара хьоьга Жохарс кхойкху. Да, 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 да. И переговор, да. Вон дакъа шех кхайкхина ма вац. Муха вац? А, иштта телефон тоьхна кхайкхина, шех кхайкхина вац. Видишь? Да, и хӀуманаш цхьабарш иза дуьйцуш, вуьйш, вай лелош долу хӀун ду хаа деза. ТӀаккха цул тӀаьхьа цара и лелича, мела цара шен шек болуш бара. Цул тӀаьхьа Жохар дӀа ма ваьлла. Ӏедал баха кхечахьа, Зейнаб Яндарбиева дӀахӀуьттура. ДӀахӀуьттучу, цо система хийца гӀерташ иллийлира. Система власти юй, бусалба пачхьалкх еза, кхидӀа дан деза, важа дан деза. Иза халкъо дан деза, вай дан деза. Да, цхьа дан деза, хӀун а дина дан деза, иштта яза, кхидӀа дан деза аьлла. Соьга, как председатель парламента, и гӀуллакх чекхдаккха деза бохуш, иштта соьга и дийца гӀерташ суна, соьгара мелла иза даккха гӀерташ вара. Амма аса цхьа агӀор ца даккха ца даьккхира, де ца дира, дийр дац аьлла, со, аса со чӀагӀвелла лаьтташ дара. ТӀаккха шаьш хьала июль баттахь, 96-го года гулбелла цара суданский, хӀун яхьар дерг, уголовный кодекс аьлла. Иза подписывать деш Ӏаш бара ерриг кабинет министров, цо тӀамна баьккхина. В том числе и Закаев, в том числе и вай кхибарш, вуьйшан цӀераш ца йохуш, массо а. ТӀаккха йо, ас иза подписать дер дац, цунна гӀуллакх хир дац аьлча, цигахь шаьш дийна нах ма бу, и шайн болуш бу шайн. Сайд Хьасан дийна ву, важа ву. Сайд Хьасан ша подписать ца дира, Закаевс подписать дира, Масхадовс, кхузара, массара подписать дира царца. И суданский, аш хӀун дуьйцу, муха хуьлуш дара аьлча, а это время муха яра аьлча, цу хенахь. Мы уже там на переговоры другие шли. То есть тхан парламент уже дӀа а йолуш, керла выбораш даха дезаш, иштта положение оццу хан яра иза. ТӀаккха иза дуьйцучул тӀаьхьа цара и подписать дина лаьтташ хенахь, цхьа бутт, ши бутт баьлча тӀаккха и вводить дан гӀерташ лаьттара аша под конец и лелош. Цунна юкъера, цунах гӀуллакх хир дац, яра иштта хилийла дац аьлча, юха Алло, кхуза бахана, Москва бахана, цига лела хьабаьхкира, иза мегар дац, иза важа дан аьлча, Зелим хӀун а дина цхьана агӀора, цунах аьтту хир бу моттуш вара, бусалба пачхьалкхаш ю, царна вай накъостал дер ду аьлла. Но иза нийса дац, и дойла яц, хӀунда аьлча цара накъостал вай дан деза цара. Да иштта а дан деза цара аьлча, вай бусалба халкъ ма ду аьлча. А хино ша Западе а вахана, кхечехь цига царна юкъа лелачу хенахь, соьга телефон етташ вара, Зелим. И 11 де ду ма, цунна дӀаяздина ду сан аса, и кхалхалехь, цара и велахь, Катарехь. ХӀара схьа а вайца кхузара долу я халкъаш, пачхьалкхаш, я бусалба бераш. Вайца бала болуш яц хьуна, вайн гӀуллакхе хьажа гӀерташ бац хьуна. Иштта кхийтира иза ала гӀерташ. Вай массо а нах, вайга йоккха опыт ма ю вай лелош долу хӀума. Иза окхара кхуза лелаш болу ерш буй, студенташ балахь а, кхибарш балахь а, хӀун яра, Сири, кхечанхьа, кхечанхьа. Окхара лелош дара, тхан шайн кхетам ме бац, а вай хьалха лелла болу нах лелаш, уьш Ӏовдалуш болуш, ерш кхеташ бу кханца. Иза окхара лелош дара, вайн чекхдер долуш хӀумаш дац, вай чекхдаккха дерриг дуьнен тӀехь, хӀинца вайн лууш долу порядок яларехь, динца, кхечуьнга цхьаъ дара, а яц, йоцийла хаа хууш, вай халкъ хӀаллакдайш яц, вайн бакъо яц, бердах чу а лийр хӀума дала. Иза санна хӀума ду окхара дуьйцуш дара, тахана вайна хир доцуш хӀума дуй, и дойла а хууш, и хӀума а дойла а хууш, вай оцу чу туьттуш бу уьш. Цхьацца барш. И вай чу туьттуш, вай мостагӀий бу. Иштта хӀуманаш ду ала гӀерта шуна хаийта. Баркалла. Зубайрас до хаттар гӀазкхийн маттахь ду хӀара, но хӀара нохчийн вон а яц, Зубайр, нохчийн маттахь ответ дала ду. Да. Вопрос Идигову. Не складывается ли ситуация, когда ни одна из сторон не может победить? Война будет продолжаться до тех пор, пока режим Путина не рухнет. Такое может иметь место? Что имеет в виду он под сторонами? Россия, Украина. А. Нет, такая ситуация не может сложиться, потому что экономический и военный потенциал Запада во много раз, десятки, а то и более, больше, чем тот потенциал, который есть у России и его сателлитов. И если этот Запад, понимая, кхета, что хӀорш буй, шаьш, хӀорш дӀа а баьхна, кхуза цигара бевллачул тӀаьхьа кхуза схьабахка гӀерташ ма бу уьш Европе. Европейский, Балтийский пачхьалкхаш, Чехословакия, кхера, божа, хьаяккха дагахь бу, цара-м церан план ю яздина, создание, вернуть историческую Россию. А церан Дугин олуш волу цхьа накъост ву-кх вайна и 500 тысяч лелларг. Цо, он заявил, ещё я там это слушал выступление, он заявил, что нам нужно делать до Ла-Манша дойти. До Ла-Манша. Это значит, до ерриг Европа хьалаца еза ву. И план ю церан. Шайн цунах аьтту болу аьлча, дӀа чу хьахлур болуш бу. И цара хӀун леладо? Цара халкъана бан цхьа а агӀора, аьтту а боцуш халкъ дуй, миска латта деш, миска нищете, миска хетий, латто цара. А шаьш шайн гоьнахь йолу шакалаш, массарна ахчанашка напитать дина, гуьтту чӀогӀа ду аьлла, дерриг дуьнен тӀехь буьйлабелла лелаш бу уьш. ТӀаккха цхьа а ларам бац церан, нахаца ларам бац церан, сагаца ларам бац церан, цхьа а бакъо церан чекх ца йолуьйту цара, шайн яра. ТӀаккха и церан шайн юкъе, шайн къомах болчарна а ала гӀерта, а вайца дар дуй, вай нохчий далахь а, кхечу къомах далахь а, вообще второй, третий сорт лара гӀерташ бу уьш. И ла а ловш, и цунах чекхдевлла хьадаьхкина нах ма ду вай. ТӀаккха вай под любым методом оцу нахана пайда долу хӀума лелош хилча, суна хетара, и Далла дуьхьал ду иза, вайн халкъана дуьхьал ду иза. Оцу нахана вай пайда бан гӀерташ далахь. Цкъа хьалха вай дина долу, вайн Дала делла рицкъ дуй, цигара хьадайтина. Иштта пачхьалкхашна важа ду шайна, тӀера и пачхьалкх айина дӀа а яьккхина, дӀа а яьхна дуьнен тӀе низамца вайн паргӀат ду хӀа аьлла, вай паргӀат кхолла, и паргӀат кхолла бакъо яра, вай и паргӀат кхуьйлура, вай гуржаш признать дира, вай Кипро турецкая часть признать дира, вай Афганистано признать дира, вай тахана оккха мелаш боша Украина признать дина пачхьалкх ю аьлла. ТӀаккха вай иза юха а даьккхина, вай иза яц, и вайн пачхьалкх эшаш яц аьлла, къамелаш деш лелаш бара уьш. Мичара бевлла а ца хууш, хӀун леладо а ца хууш болу нах. ХӀокхара хӀун а ма дуьйций, ва кхета ма безаш, в конце концов, кхета а кхета, хӀокхара хӀума, я долу хьал, я царна цхьа а хӀуманца бала а бац. А хӀокхара хӀинца и выбораш цхьана агӀор цхьаъ яьллачул тӀаьхьа, цхьаъ дан мега цара. Украине хаза мощный экономический потенциал ма ю церан. ТӀаккха тӀехула тӀе массара а дешна накъостал церан. Оха арахь Европехь церан распределённый ю, суна хаа хууш, по всем странам Европы, кху Европа пачхьалкхаш ю, ну, массанхьа хир яц, ну, дукха йолчохь, особенно царна йистехь йолу Польша, кхераш, вуьйш пачхьалкх ю. Там расположен ихний, церан, царна еш, деш долу герз а, царна еш долу кема, царна еш долу дронаш еш, царна тӀе а диллина нохар дойтуш ду, царна герз дохьуьйтуш ду, царна ахча луш ду, церан гӀазкхаша кхуза дӀадиллина долу 350 миллиардов, и оцарна дӀалур ду аьлла, и сацам беш ду, иштта лаьтташ хӀума ду ала гӀерташ. А хӀара, и Пал хьийза а хьийзаш, и хьалхайна, масех коча вахарчу лелаш, хӀара ву, хӀара Путин вуй, цо вайна лелина, будем мочить, хӀунда аьлла бохуш хета. ХӀара мила ву, буй мочить бу ала и дийца. Ша, как стаг, хӀума ма яц, дош ма дац. Цхьа а агӀор дохуш бац. По-человечески дуьйцу ма дац, это морально, нравственно бакъ доцу хӀума а дуьйцуш, харц хӀума дуьйцуш. Шайн мел долу цӀенош нах хӀаллакбина цара, взрывать деш. Вайна хууш ма ду ас. Вайна массарна хууш ду, вайн нах баха а бахна, церан цӀенош ца лелхийтиний, иш байа а ца баийтиний. Гуш дуй шуна, цара иш массо а нах байа а байш, шайн нах байа а бина, и цӀенош лехка а лехна, зударий яхха а яккхийтина, зударий, бераш, боккхий нах байа а бина. И цара хӀун леладо? Цара оккхул дош ца хетийна. ТӀаккха и берриг бехк вайна тӀе а биллина, дӀа а утту. Царна хӀуманах хьажа йогӀур долуш, Ӏедал а, коьртах берш хӀуманах. И массо а хӀума хууш бу шуна шаьш. Шаьш и массо а хӀума хууш бу. Цундела Украина хӀинца иза хууш ду, долуш долу хӀума. Дала мукъалахь цунах, цаьрга толам боккхуьйтур бац, цара Украина толам баьккхинчул тӀаьхьа вайна цунах дар, вай хӀун дан аьлча, вай хӀун дан деза, вай хӀун леладан деза, арахь муха лела деза вай. Цара толам баьккхинчул тӀаьхьа вайн гӀуллакх муха хир ду, вайн гӀуллакхе хьовсуш ма бац цара аьлла, цунах сагатдеш хӀума ду, аса вай дуьйцуш дерг. Нагахь санна кхечу пачхьалкхаша вай ду аьлла, вай пачхьалкх ду аьлла признавать деш, цу гӀуллакхана вай накъост деш, цара вай пачхьалкх метта ца оттуьйтий, хӀокхара дуьйцуш дерг кхидерг вай ваша дан дезар хир ду ас. Мелла а цхьа некъ лаха безар бу вай. А дуьнен тӀехь низамца вай накъост дан деза церан. ХӀунда аьлча оццул нах байина хилча вай, оццул хӀума а далахь, цкъа хьалха цара юкъаметтиг дӀаоттий, и дайта аьлча, хӀорш кхузахь ара а бевлла, ас ма аллара, хӀинца ас буьйцуш барш, цара и признавать ца езара, и нийса дацара, оьшуш дацара, и шо рано бохуш лелаш бу цхьабарш. Вуьйш бу, хӀунда аьлла дерг, вообще оцу цигахь баха эшаш бацара аьлла лелла бу, хьала вуьйш, буьйцуш барш. А цул тӀаьхьа баха а бахна, и лелош бу. И хӀуманаш лела а ца деш, вай оцу цхьана бух тӀе а оьттина, мила валар цига, милла а стаг дуй, вай бухе а болуш, и бух дӀа а бахьа, лело. Со цунах йисте а ваьлла, оцу хӀуманна тӀехь, суна тӀедиллина долу дела, аса хьош ду иза, де тӀедиллина дацахь, и деш со йисте дӀа а оьттина, сайн долчу агӀор накъост дер долуш вара со. Со хӀума аьлча, со цунаха сагатдеш ву со. Ахь юха вуьйш бу, хӀан, иза хӀунда а ядан оьшуш ду, кхин цхьанна оьшуш дац. ХӀара цунна оьшуш ду, кхечунна оьшуш дац. И бакъ дац шуна. Бакъ дац шуна, суна оьшуш хӀума дац шуна, иза лично, кхетий? Суна оьшуш хӀора вай хӀора стагана санна, цхьана стагана санна бен оьшуш дац шуна. ТӀаккха цунах сайн дар, сайн хууш дар. Гой шуна, сайн цхьацца болчара хетта иза вара. Ас шуьга дӀаолуш ду кхара, иштта ду шуна. Баркалла. Баркалла, Дела реза хуьлда. Шамсаца до хаттар, Аят, уьш ял волчу августехь украинцаш Курске чу гӀортар вай ял волу августица доьгӀна дуй те, хетий хьуна? Совпадение хир ма яц иза? Суна иштта хийтира ас со дийнахь, яра цхьатерра ма ду яра аьлла дуй. ТӀаккха ял волчу августе чу а гӀоьртина вай, цигахь массо а агӀор и гӀазкхий го а бина церан, и цара гуьттара, и цара эшам бина, цул тӀаьхьа баьхкира-кх уьш, Лебедь, кхиберш, уьш байа ма беккъа иштта кху арабоху, дӀа арабохур бу аьлла дуй. ТӀаккха дика ду, кхин а кху гӀуллакхана цӀе дӀа арадовла аьлла, цига делегаци, ма делегаци яра-кх цигахь Хасавюрта яхь. Цара цига куьг тӀе яздина долу документ дуй, документ. Иза вайна оьшуш документ дац, иза вайна оьшуш дерг цхьаъ ду цу юкъехь. Цара гӀазкхаша шайн эскар арадоккху. Политическая составляющая хуьлийла дац цигахь. ХӀунда дац аьлча, и документ оцеран бакъо яц. Царна и поручени елла яц. Царна поручени елла яц. Я Лебедина елла яц, гина шуна цо, раз царна зачеркнуть дина, Хасуевича соглашение. Я Масхадов начальник штаба елла яцара, цара политически заниматься церан бакъо яцара, в этом плане иштта ду со. ТӀаккха цара иштта бина болу сацам цул тӀаьхьа президенто, тӀаккха цул тӀаьхьа парламенто чӀагӀдан дезаш ду. Цунах чӀагӀдина дац, хӀунда дац аьлча, цу юкъа яздина долу хӀуманаш дуй, мелла а цхьа вайна эшам болуш хӀуманаш ду оцу юкъехь. Цара яздина долу документаш тӀехь. ТӀаккха юха цигара вай дӀабахана болу нах тӀехь кхуьахь, ца кхуьахь, цхьацца долу хӀума мелла а кхара лелийна хилла цигахь, и дӀанийса дан гӀерташ вайна аьтту болчу агӀор. Вуьйш гуттар юха гӀерташ, мел ерш Ӏатаьа гӀерташ, Ӏеха бан гӀерташ хӀума лелийна, и нийса делла цара цига яздина долу хӀуманаш дуй, вайна в любом случае вай иза тӀеэца йиш йолуш долу хӀума дац иза. ХӀинца ас хьоьга а дийцира, Аслан, хьешар дуьйцура, ас Украино признавать деш хенахь, и тахана цхьа накъост дийцира ас. Оцу юкъе хӀинца цара йина йолу и формулировки, признание территории Чеченской Республики Ичкерия оккупированной и геноцид чеченского народа и на основе Хасавюртского соглашения, юкъе бахийтарч бараш. И юкъе яхийта мегар дац аьлла, цаьрца иза, царна дуьхьал мегар дац аьлча юха, суна хьагочу агӀор тахана цхьаьннеца дуьйцуш ваьлла ца цара, хӀун дуьйцура аьлча, ас соьга цхьа накъост эла делахь, цара хӀун дуьйцура хаьа хьуна. Шайга аьлларг Ӏедал дуй цига, Ӏедал шайн коьртахь болчу аьлларг деш бу уьш, цундела дара цара дийцинарг элира соьга. А тахана со кхета цара дуьйцуш дара, вайн пайдехь доцуш, вай Россия юкъехь доцуш санна документ подписать дайта гӀерташ хӀума дара цара дийцинарг. И чекх ца делара царна юкъехь вора чӀогӀа хӀуманах кхеташ волуш Гаагский трибунал судья хилла Василенко волуш, хӀинца дӀаваьлла иза. Цо оцу хӀуманна тӀехь шайга дӀадуьйцуш хӀуманна кхета а кхетта, иштта документ дира вай, и хӀума, и документ, и Хасавюртское соглашение юкъе ца йохуьйтуш. Иштта хӀума хилла дӀа а гӀерташ. Хасавюртовское соглашение юкъе яхийта гӀертарг мила вара? А? Иза Хасавюртовское соглашение юй, иза ю основа аьлла, юкъе яхийта гӀертарг мила вара, шаьш яц. Иша церан белхалой бара уьш, церан къайлахь Ӏедал дуй, къайлахь болу дуй, церан юкъе белхалой бара уьш, в то же время как политикаш бара уьш. А цара буьйцуш бара, вуьйш буй, вот Василенко, иша, они вот это дело юридически в этом плане понимать деш вара. Цара цунах гӀуллакх хир дац аьлча, ас цу тӀехь иштта юкъе яхийтина, цу тӀехь оха куг яздер дац шуна. Лаьтташ дара цхьана хенахь. Цул тӀаьхьа цара иша важа Василенко цунца къамел дича, цо иштта нийса хир ду ас аьлла, цо аьлла, тӀаккха цо аьллачул тӀаьхьа, ме иша юха ца бохуш, иза чекх ца далийта гӀерташ лелара уьш аьлла шуна. Цара лелош дара цу юкъе, царна юкъе ма буй, иштта бу ала ца гӀерта со, царна юкъе ма буй, вай мостагӀий буй, царна, церан мостагӀа, вай мостагӀий, церан агентура, цара а ма ю, иштта цу юкъе гӀиттинчох тера ду ала гӀерта со, кхетий? Тера ду. Мел ду хьаьца, ас тера ду-кх ас. Ясно, баркалла. Так, Аят, вай хила болу тӀамехь, вай хила болу тӀамах масал оьций украинцаша, соьга хаьттича, мелла а масал хуьлуш, схьадогӀуш ду Украинехь дерг? Вай хила болу тӀемана царна масал мичахь ю аьлча, вайна пхиъаза тӀелеттара, царна шолгӀа бен тӀелетта бац. Пхиъаза тӀелеттара вайна. Доьаза вай уьш арабехара политическими, военными и другими методами. Доьаза. Последний тӀом буй, 11 ноября 95. Шина шарахь сов тӀом бечарна, эша а эшна, уьш хьан цӀа бийцинарш буй, Хасавюртское соглашение арабехарш. А пхиъазалахь йолу, цара чу далина долу. Алло, сигалара бомбаш чу етташ, снарядаш, ракеташ чу етташ, вай роддомаш, вай центральный рынок, школаш, кхечанхьа ракеташ чу етташ. Вай хьалтоха хӀума ма яцара царна цхьа агӀор. ТӀаккха и тӀехула тӀе вай тӀемалой бу аьлла, нах кегий нах уже дӀа почти и тӀом бар дӀабевлира, байинера, кхетий хьо. Вайн ресурс кӀезиг яра, цундела мы пока отошли в сторону, аьлла цо. Но мы не подписывали акт о капитуляции. Вай тхо эшна ду, тхо реза ду аьлла, вай акт капитуляции царна подписать дина дац. Цундела украинцаш цунах масал, вай лелачух масал, я цаьрца аса дуккха къамелаш дина цаьрца, хетий? Цара и масал эцар хир ду, ну, тахана болу тӀом кхин тӀом бу. Кхин тӀом бу. Вара цара хьал бомбаш чу етташ, кхидӀа дерш массо а дохо а дай, тӀаккха хьан чу гӀетташ, бомбаш чу етта, ракет чу етта, кхидӀа дой, хьало хӀунехь дой, цхьа провокаци боккха бохо а бой, тӀаккха раз аьлла хьан чу боху цхьана километр, 10 километр хьан чу боху, цигахь окапаца до, иштта тӀом бу хӀара хьалхарча. Лаьттахь беш болу тӀом, один на один беш хилчун цхьаъ дара, иштта хӀума ду кхара. Баркалла, Дела реза хуьлда. Цхьа хаттар дагадеанчара юха дицдала мегар, цхьа хаттар селхана дуьйцуш Ӏийнийра тхо. Вай дуккха а хьалийцина чохь боккхуш нохчий бу. ХӀинца 20 шо хенаш я арабевлла бу, цу чохь дӀакхелхина, цу васхаш цу чохь байина бу. ХӀинца Украинера Тимур Тумгоев бохуш волу цхьа гӀалгӀа дӀавелла украинцаша. Иштта хьал ду-кх, короче, доцца аьлча. ТӀаккха хӀинца обмен еш, шайнаш хьабоху, шай азовчу буьйцуш, кхин буьйцуш, важа буьйцуш бу. ТӀаккха вайнаш дӀа а кхелхина цигахь тӀемаш беш, Ӏийса Мунаев, кхин дуккха а бераш кӀентий дӀакхелхина вай. ТӀаккха и обменца дерг, Ӏаяд, может, вай президиумо цхьаъ аьлла, я цигахь болу тӀемалошца царна цхьаъ, чтобы это как в политическом выглядело, в политическом плане выглядело, чтобы и Украине Ӏеллиг ала, цунах хӀун далур дара теша, Ӏаяд, и вайнаш хийцийта дуй, чохь бохкуш берш. Дуккха а ма буй уьш, Тумгоев вопрос, что уже гӀараваьлла ву, цундела вуьйцу аса, хӀун аьлла хета хьуна цунах? Цунах суна хӀун хета аьлча, цига вай Ӏедал дуй, вай Ӏедал. Цигахь беш, тӀом беш болу вай нах буй, уьш добровольцаш бу. Все они добровольцы в Украине. Понимаете? Они вошли в состав ВСУ, и церан Ӏедал дуй, цу юкъе бахана тӀом беш бу уьш. Так, они считаются как воином Украины. А нагахь санна иштта и санна волу стаг иштта араваккха везар цара олий, оцу хӀуманна тӀаьхьа цара аьлча, иштта ала йиш я. А вайн иштта ала йиш яц, вайн ала йиш ма яра цаьрца, вайн цаьрца юкъаметтиг юй, конкретно иштта ю аьлла, зӀе дӀатасийта, признание йинчул, зӀе дӀа ца тосуьйтуш лаьтташ хьал ду. Цу хӀума и зӀе дӀа ца тасийта хьаьрча, латташ долу оцу юкъехь вайна и ма ду вай дуьйцуш дерг дуй, и вай динера, иза хиллера, тӀаккха иза иштта хилча, вайна юкъе барт хилла, вай эскар цу юкъе ду ала йиш яра вай, кхеташ? Вайн юкъе цхьа какой-то договор дан йиш яра вай, вайн Ӏедал нах буй цу чу бахана, совместный договор дан йиш юкъе бахана, и вайн отрядаш кхидӀа, важа дар цига йиш яра вай. А хӀинца иштта ВСУ хилча, вай цаьрца дуьйцуш дара муха ду аьлча, цара, ну, они наши добровольцы, тӀаккха цара шаьш личная инициатива яьккхина дой, тӀаккха хир дара цунна. И, конечно, и мы могли бы, мы можем, да, но я так думаю, что здесь никаких разговоров цара тӀеэцар ду аьлла ца хета суна, хьалха ца хета. Цунах лаьцна къамелаш дуккха а хилла, хьалха цунах а дагадогӀу шуна, цхьа нохчий дӀавахийтара цара, иштта куьг тӀе а детташ, коьртахь абанаш бохуш. Хетий? Мила вара аса, Джамбетов царай. ТӀаккха цунах хиллар вайна гира, кхетий? ТӀаккха цо и санна долу хӀума, иша хилча, иша кӀахьар бахьа, кхидӀа дан, цара гӀазкхи буй, цара вайна иша атта хьалур бац аьлла, цо цаьрша буй. Цара шу тӀом бинарш, шу бацарш аьлла, хьалур бац, тхуна преступление нах бу аьлла, иза лелор ду аьлла цо. Вай ваша, оцу хӀуманна тӀаьхьа оьллуш хӀума ду иза, цкъа ларчун, цунах хӀун хир ду ца хаьа суна, цунах хӀун далор ду, хӀун ду аьлла, цунах оьллуш хӀума ду иза. Дан йиш ю аьлла, ойла а йина, иштта цхьа заявление дан, обратиться дан мегар ду аьлла. И даг ду суна. ТӀаккха хӀокху хьан организаци цӀерах а, вукхара цӀерах а, оха поддержать дина, иштта цаьрца къамел деш, вайн юкъаметтиг дӀанийслур яц. Дика да? Иза да? Хьовса ду вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Да, хьажа веза цу хӀуманна чӀогӀа важно ду. Кхузахь ара Ноевский бохучо яздина комментарий ю. Горский республика кхоллара и Ичкери аннулировать еш дуьйцуш дуй иза? Ду, ду. Ичкери яц, Ичкери хӀума яц боху ду. Да. Именно. Горская республика, Имарат Кавказ, важа бусалба пачхьалкх, массо а ма кхидар, важа массо а цара мегаш ду, вайн республика, вайн халкъ дуьнен тӀе долчу низамца кхоьллина республика. ХӀокхарна эшаш яц. Ацина хаттар ма кхолла. И хӀунда ду? ХӀинца хьалха, ас ма-аллара, аша лелаш ма бара буьйлабелла хӀинца, я Ахьмад Закаев, и шай. Цара тӀеийдина долу массо а документаш вай составе России ду аьлла лелаш бара аша. ХӀинца шаьш ичкерийцаш бу аьлла лелаш бу. Аша вообще цхьа а хӀуманах я кхеташ бац, я шаьш хӀун дуьйцу ца хууш бохуш, хӀара хӀун дуьйцу? Россиянаш бу шаьш бохуш лелаш бу. Россиянаш, россиянаш бу аьлла, хӀокхо наградаш яла стаг, мы россияне аьлла лаьтташ ма вара, мила вара иза, цуьнан цӀе ийцел со, Руслан Кутаев ма вара цига дуьйцуш, Руслан. Ну, иза откровенно, иза лечу ма вац, ша россиянин ву бохуш Ӏаш ву иза. Бакъдерг дийцича, Закаев ву Кадырове гӀаьскхаш елла йолу, Кадырове олу цунах, гӀаьскхашийн оккупационный елла йолу байракхаш еза министр ю бохуш йолу ши чохь цу байракх тӀе а хӀоттийна. Ну, иза вайн массарна хууш ду шадерг. ТӀаккха зачем нам Горская республика, если Ичкерия, значит, хотят предать всё. Ноевский давно предать дина, и предательство оха чохь ца хеза, ца вита, юха-юха а юьйцуш, Ӏаш дона тхо. Просто так дуьйцуш. Вай, Ноевский цуьнга алор дара сан цхьа хӀума. И хӀинца хьалха бевлла аьлла лелаш болу нах, иша цхьа наха куьг лаьцна лелош санна нах бу уьш, кхетий хьо? Я хьалха дуьйна вай мостагӀчаьрца болх бина нах бу уьш, цхьацца барш. Массо а бац, кхетий хьо? Амма вайна юкъе дуккха а нах бу шуна, вай гӀуллакхаца сагатдеш, оцу гӀуллакхана тӀехьа и санна долу хӀума тӀеэцар доцуш дукха нах бу шуна. Цунах ма матталаш, массо а вай иштта дӀадийзина ду аьлла. Ерш хӀун ду ца хууш, тӀаьхьа ца хуьйш, кхета ца кхеташ хӀума ду. Вай декхар ду, и долуш долу хӀума дӀадийца, ала, дага а долуш, оцу тӀаьхьа кхе, вай декхар ду массеран. Массо а бац шуна иштта, массо а бац шуна. Да. Вайнаш къайлавирдехь болчунна тера ду бу. Так. Аят, вай гӀаьскхашна дуьхьал болла тӀемалой хьехош бац Украинехь, я беш болу тӀом гойтуш бац, иза хӀун ду те? Гуьржий гойту, суьйлий гойту, эрмалой гойту. Эрмалой суна ца гина, бакъдерг дийцича, Мухьаммад, гойту украинцаша. И хӀун бахьана ду те? ТӀаккха, и дальше продолжая его вопрос, хӀинца и чӀогӀа истерика йолаелла-кх, и цхьацца болу и прорусские ду-кх вай царех, и Золкин-молкин, нохчий буьйцуш, кадыровар буьйцуш, хӀара дуьйцуш, ша дерг деш берш, шош болуш санна, заградотрядашкахь лаьтташ берш, нохчаш чухоьхкуш болуш санна, и гӀаьскхи, и картина хӀоттийна. В целом, цунах лаьцна, хӀун бу предвзятый Украинера цхьацца болу нах? Иза, ас тохара алар ду ас. Вай цигахь царна тӀаьхьа а девлла, царна аьтту а бина, оцу гӀаскхи буй, оцу Кремль аьтту а бина лелош хилча, цара массо а агӀора, даже и Кадыров вуй, цунна гоьнахь болчарна, массанна хьалха иштта чӀогӀа пайда боцуш бахкийта ду цара дуьйцуш дерг. Оьшуш бахкийта ду цара дуьйцуш дерг. Цундела цига хьабаьхкина болу нах юха а кху агӀора цхьацца йолу цхьа хӀуманаш дуьйцуш, хӀокхара кхузара цхьа уьш буй вай буьйцуш бара, Короленко вара, Карпенко вара, Золкин вара, цара дийцинарг дуй, цаьрга иштта мегар дац аьлла, дӀа аьлла ма дуй. ДӀа аьлла долуш ду. ДӀа аьлла долуш далахь, хӀинца цара цул тӀаьхьа цара кхин хӀума доккху тӀаккха гур ду вайна. Амма цига латташ дара хӀокхара иштта, кхарна юкъехь дуккха а вайна, вайца кхин башха, вайца цигара долу, халкъе болу лаам буй цигара. Шайн паччахь мукъа а яьккхина, паргӀат Ӏелуш бу украинцаш. Цу халкъе болу лаамца церан ойла цхьаьна ца йогӀуш нах бу аьлла цо. Цара вайна дуьхьал лело мегаш хӀума ду аса аьлла цо. ТӀаккха царна Иштта цара вуьйш армянаш, кхибарш вуьйш гойтехьа, вайнаша цхьа агӀор ган а ца гойтуш лелош делахь. Кхузахь цаьрца къамел деш, кхидӀа деш лелла ву со, диъаза-пхиъаза а дина ас цаьрца къамел. Церан жи телевидение ю, цаьрца. Цул тӀаьхьа цара и къамел ца деш, и признание иза хиллачул тӀаьхьа чӀогӀа керза а бойла, хӀун дуьйцу ца хууш бисина аша. А цунах и признание хиллачул тӀаьхьа цхьа конференция яра международная хилла Киевехь. ТӀаккха цу юкъехь соьга а кхайкхинера, Алига а кхайкхинера. Цунах долу и признание йина аша, иза дика а ду аьлла, дуьйцуш юкъехь Ӏаш вара, йоккха конференция яра иза. Цхьа тӀех 40 саг хила мегаш вара цигахь. ТӀаккха цигахь шайна дош дечу аса а царна баркалла олуш къамел дира. ТӀаккха Ала юй, Ала, и чу яьллачу хенахь, цхьаммо Закаев аьлла хьахийча, зал Алас элира сразу же цу чохь. А этот Закаев, он не наш человек, он предатель, вот туда-сюда. Тап аьлла, цига ведущий, цо саца а йина. Вы не говорите, это не по теме, аьлла, сацийра. И хӀун ду, как не по теме? О признании Чеченской Республики идёт речь, иза уже. ТӀаккха цо гойту цхьа хӀуманаш ду цигахьа, вай кхетар доцуш долу хӀуманаш санна, цара лелочо. Но иза нийса дацара, кхета. Шайна луур ала йиш йолуш ма яра хьан юкъе ечаш, дуй? И хӀума дира цара. Иштта хӀуманаш ду-кх. Вай мела иза, маса агӀор вай бехке а дина, цу тӀе дала гӀерташ, оцу вайн мостагӀа вуй Кремль. Цунна пайдехь долуш хӀума ду, хӀокхара уьш поддерживать дой, и цара хӀокхара леладой, я же кхеташ бац, цхьацбарш, Золкин валахь, вожа валахь, кхеташ, я кхеташ бац, я шаьш лелош долу хӀума дуй, цхьана хӀуманна определённо лелош хила мегаш ду. Иза ду ала ца гӀерта со, но цунах тера хила мегаш ду ала гӀерта со. Цара дӀааьлла ду, яра ма леладе аьлла. Аса сразу яздинера цара динчул тӀаьхьа сразу аса информация яхьийтинера, хӀара, хӀара ду аьлла. Яхьийтича, раз аьлла, дӀаяьккхира цо сан информация. Золкин вацара, важа мила вара? Карпенко вара иза? Карпенко. ТӀаккха дӀаяьккхира цара сан информация, хьал чу оьттинера церан, дӀаяьккхира. ТӀаккха цхьа ах сахьт даьлла, юха а чу тесира ас. Юха а лаьтташ ю сан, ас яхьийтина йолу, цунах долуш долу хьал кхидара аьлла. Юха а дӀаяьккхира цара. ТӀаккха цо мела шеко йоккху соьга цхьацца долу хӀуманна тӀехь. Но ас Украинехь лаьтташ ма ду, церан ма бу, цига Ӏаш болуш а царна дуьхьал болх бан гӀерташ. Ах население почти гӀазкхий ма бу церан. Ах бац а, кхоалгӀа дакъа, хӀета гӀазкхий ма бу церан. Буй? Цу юкъе. А церан эвла муха ю вайна ма хаьа, массеран а церан эвла муха ю. Уьш мичахь Ӏаш балахь, Украине Ӏаш балахь, Казахстане, вай долуш Ӏаш балахь, массо а хозяинашна Ӏаш ма бара, барий? Вай нах кхечанхьа. А ило, цига Украинехь и санна болу нах ма бу. Ша къайлахь а долуш, прямо хьан ала йиш йоцуш бу, бу ала гӀерта со. Иза хила мегаш ду цигахь. Иштта ду-кх шуна. Зук дӀаяьлла боху вай. Алийша, муха ю Зук? Хьаеаний Зук? Зук йолуш ю. Всё нормально. Ага. Так, ясно, ясно. ТӀаккха. Аят, аша вовшийн барт хила вайна ма етталаш, вовшийн барт хила вайна ма етталаш и Горский республика, бо Адамс. А вай муха йо иза вай, я бакъо а ца хууш, и вайга иза йойтург а ца хууш, цхьаммо. Иза это, хьало, это, знаешь, хьало, на небо прыгнуть, с неба звёздочка дӀа санна хӀума ду иза. Никто не сможет это не сделать, потому что иза я, во-первых, вайн бакъо яц, тӀаккха оцу Россия юкъера араяккха еш ю и территори, и хьайоккхург ара. ШолгӀа, тӀаккха кхечу дуьнен тӀехь бакъо йоцуш араяьккхича, кхечу дуьнен тӀехь признать йийр яц. Кхуза Каталони гира шуна, кхузахь, Испанехь пачхьалкхера выбораш йина, референдум йина, эцу шозза а йинчул тӀаьхьа церан Ӏедало дуй, оцу пачхьалкхан Ӏедало. И бакъо ца елча, иша лаца а лаьцна, чубуьхкура цара, шу незаконно ду, сепаратист ду шу аьлла. Да. ТӀаккха вай, оцу Россия, хӀинца йолчу Россия юкъе и территори ара а яьккхина, кхаьрга хьан йойтур ю? И нах Ӏовдал бо моьттуш болуш бан. Кхаьрга цхьаммо хӀума йойтург ма яц. Вай йойхьа, вай пачхьалкхо метта оттинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа мы добровольно уже цул тӀаьхьа мы можем объединяться с Кавказскими республиками, с Грузией, с Азербайджаном, муха а Европейский Союз, и сан Кавказский дом олу, цхьа хӀума ду, цхьацца йолу кхечу и дойла ю вайн. Ну, цкъа вай республика восстановиться еш, окха дуьйцуш дара. ХӀинца ас дуьйцуш дара, кхечу агӀор дуьйцур ду хьуна цара. А цара яра ду, уьш ваша дӀааьллачул тӀаьхьа хьаэца, иза дуьйцу кхечу агӀор беза уьш каждый раз. Да, да. Кхоллалур йолуш яц иза, Адам. Кхоллалур йолуш, и кхолла план йолуш дуьйцуш дац иза. Вай догӀа дан хӀинца, хьо тиларчу виг, со вогӀу тиларчу виг, галваккха, иштта цхьа, хӀунар хӀун ду кхара дуьйцург дика ма дуй, ша вега вай вовшах кхетча хӀинца. Вай Дудаевс, Гамсахурдиас дийцина-м ду иза. Кавказский дом, объединиться. Да, да, да. Иза чӀогӀа дика хӀума ду, массарна дезаш хӀума ду иза, массарна новкъа вайца, накъостий, вай Кавказ, дика ма са Евросоюз сан. Ну, задача и яц цигахь, я яц задача. Задача Ичкери дискредитировать я ду. Что и хӀума яц, иза пайден яц, и цхьанна мо йойтуш яц, Горский я еза вай. Вай цу тӀе доьрзий Горский. Цунах хӀета-хӀета иза аяц ма боху, хӀума хир долуш дац. Просто дӀадуьйцу-кх вай догӀа дан, галдаьккха. Иштта ма ву шайн школа йолуш, старый. Вай цхьа хӀума хаа деза массарна, и Горский республика яхаш хилча, Путине хатта дезаш ду-кх иза, мегаш ю я яц аьлла. И цхьа хаттар дезаш. Вот и всё ответ. Путине хатта дезаш ду-кх иза. Да. Яйта. Я дӀа а бахана, цигахь ерриг Северный Кавказ хьа а лаьцна, цӀом бан безаш бу. И ши хӀума дуй вайга? Путин луш ю, я вай тӀом бина цаьрга хьайоккхур ю. Иза хьаяьккхинчул тӀаьхьа незаконный ду аьлла, Путин хьара балехь, и ерриг Россия юхахь цхьаъ ду, вай пачхьалкх в любом случае, йолчу агӀор вай бух бай йиш яц, вай основа яй йиш яц, на этой основе мел яц вай аьлла, в будущем, тӀаьхьарчу заманахь дойла дац. Иштта ду шун. Да. Так, шайн хаттар делахь язде, TikTok чу язде, кху чохь болчара, и YouTube чохь язде. Дала мукъалахь церан гӀуллакх хир ма дац, Горский республика вайна хьашт ма яц. Яц, нисдо. Яц. Йо. Совершенно верно, Гламур. Нийса боху. Так, комментареш пока кхин яц. Яц. Дика ду тӀаккха, дӀахадар ду вай къамел. Да, дӀаязъе мегар ду. Массарна тӀаккха, как обычно, Дела реза хуьлда дукха вай массарна а хаттарш динчарна, ладоьгӀначарна. Амин. Дела реза хуьлда массарна, Дала дика дар дойла вайн массарна. Амин. Дала аьтту бойла. Дала иман, собар, кхетам лойла вайн. Ӏадика йойла шу массеран. Ӏадика Дала йойла, марша Ӏойла. Ӏадика йойла.